بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха العذر بالجهل олуш долчу жайни тӀера 15-гӀа дарс ду вай, вай соьцучуьра кхидӀа المبحث الثاني عشر, 12-гӀа таллам. Я вуьшта аьлча, 12-гӀа чурх кху жайни чохь кхо йийца билгалъяьхначарах. Иза التفرقة, къастам бар, بين كفر النوع, цхьана хьокъехь керстанал ду хӀара аларний, وكفر العين, къаьсттина стагана хӀара керста ву аларний юкъахь. Оцу шина хӀуманна юкъахьа къастам бар. И шиъ бес-бесара ши хӀума хилар. Цу шинна юкъахь къастам бан безаш хилар. Цунах дерг дуьйцу цо вайна хӀинца кхузахь. ХӀара чӀогӀа дуккханний цакхетамехь лаьтташ дерг ду. Ма-дарра аьлча, ца хаьа суна, и боккъал цакхетам бу я цакхета лаар ду. Цунах дерг гӀехь шеко кхоллало. Боккъал цакхетам бу техьа иза, я цакхета лаар ду техьа олий. ХӀунда аьлча вуьшта вай кӀезиг дуьйцуш лаьтташ дац иза цхьана агӀор. Вукху агӀор дуьстича, вай дийца дезаш дацара, Ӏилма ду бохуш болчу, Ӏилман цӀарца къамел деш болчу мутаӀеллимаша а цхьаьна вай кхето безаш ма бацара кхин. Я дика ду, нийса ца кхета а ма тарло, гӀалат волуш ма хуьлу эр дара, хӀара гӀуллакх цхьаьнгара-шингара кху хьокъехь цакхетам нислуш хилча. Амма массаьргара а, массо а цхьабосса, муха хила йиш ю иштта ца кхеташ, верриге цхьабосса нийса цхьана хӀумангахь гӀалат волуш, церан массеран цакхетам нийса хӀокху цхьана меттехь галболуш, я хьекъал тӀе ца кхуьуш, я Ӏилма тӀе ца кхуьуш, муха хила йиш ю? ТӀаккха шеко кхоллало-кх, хӀара цакхетам бу техьа, я цакхета лаар ду техьа олий. Дерг хӀун ду? Цхьа хӀума керстанал ду алар, и ша хӀума ду? И керстанал ду аьлла долу хӀума шегахь дерг, и хӀинца кафир ву алар, и гуттар а кхин хӀума ду. ЧӀогӀа йоккха башхалла йолуша ши хӀума ду хӀара шиъ, стигланий латтаний санна юкъахь башхалла йолуш. Амма и башхалла еш яц-кх. И башхалла еш яц и такфир агӀо лазар кхеттачара. Ткъа и башхалла ца еш мичара даьлла царна, масала, и цара юьйцуш йолчу агӀонехь иштта хила тарло-кх и бохуш дерг дан а дац. Иштта дерг дан а дац. ХӀунда аьлча иштта агӀо хилча, хӀан-хӀа, иштта хӀума дан а дац аьлла, цхьа деккъа цхьа агӀо бен ца хуьлуш цхьана Ӏелам-наха бохуш, цу тӀе тевжина, церан иштта кхетам цунах хуьлуш балахьара, тӀаккха цхьа кхечу агӀора дустур дара вай хӀара. Амма хьуна балош болу Ӏелам-нах, Ибн Таймият верг, иштта цу тӀера дуьйна цхьа, масала, кхин дуккха кху вай замангара билггал къеггина хууш, бевзаш болу, и бехказло хилар дуьйцуш болу Ӏелам-нах цхьаьна, цхьа ца хууш цхьана ког тасавелла а цо, цхьа хӀара я кхин динарг кафир ву цу Ӏелам стага аьлла меттиг шайна кара ма биннехь, хӀан-хӀа, хӀинца хьенехо бах шуьна. Къобал вай аша, шайх Ӏусаймин, Фавзан ва Ибн Баз я кхин верг олий, цуьнах байракх а йой арабовлу пекъарш шаьш нийса кхетта а боцуш. Ма-дарра аьлча, и вай ма-аллара, цакхетам бу иза, я цакхета лаар ду иза. Цунах дерг билггал ца хаьа суна. Я кхеташ боллушехь шаьш, шаьш кхеташ боллушехь, догӀу шайга ладоьгӀуш болу нах уьш ца кхетара аьлла, и шайн Ӏовдалалла эр дуй цунах, и хьала латийна лелош ду иза, дуьйцуш ду и дерриге, ца хаьа суна. Амма ас чӀогӀа тамаш бо, нагахь и боккъал цакхетам балахь. Вай ма-аллара, хӀинца вай билгал ма-даккхара, хӀунда аьлча и цакхетам хилча, кхеталора вай и цакхетам долу цаьрга ладоьгӀуш болу цхьа тӀаьхьахӀиттинчарах, цаьргахь царна и кхолабелча а, мутаӀеллимашна юкъахь цхьацца болчеран и нисделча а, амма тӀаьхьахӀоьттинчеран, хьалхаваьллачеран, мутаӀеллим верг воцург, массо а ша верриге а иштта и хӀума айбина лелаш, верриге а нисса хӀокху цхьана меттехь гӀалат волуш, нисса хӀокху цхьана меттехь ца кхеташ, муха хила йиш ю иза? Дика ду, юьстах буьту вай мутаӀеллимаш боцурш. Жайна а доьшуш, Ӏилман цӀарца къамел деш, мутаӀеллимаш бу бохуш берш, уьш муха ца кхета? ХӀинца вай дӀадоьшур долчу къамелехь дукха чӀогӀа къеггина къамел ду. Масала, жайни тӀера Ибн Таймият къамел. ХӀокху кепара къеггина долчу къамелах ца кхеташ, и муха хила йиш ю? Юха тӀаккха кхетий шу дика вай ала гӀертачух, и ца кхеташ хила йиш яра цхьаъ, шиъ, 10 валийтахь? Амма мел дукха бу и некъ лаьцнарш. Уьш берриге а иштта ца кхеташ, нисса хӀокху цхьана меттехь а цхьатерра гӀалат бовлуш уьш берриге а. И-м хила йиш яц, и-м хаьа вайна. Ӏехадала-м тарло вай, муьлххачу хӀуманна тӀехь я кхечу хӀуманна тӀехь, амма оццул Ӏовдалш-м дац вай, иштта Ӏехадаллал. Верриге а 10 а, 100 а стаг хьалаьцча, уьш верриге а нийсса цхьана меттехь ца кхеташ, верриге а нийсса цхьана меттехь цхьатерра гӀалат волуш, муха хила йиш ю иза? Хила ца тарло-кх иштта дерг. Мел чӀогӀа вайна и хилийта лиъча, мел чӀогӀа иштта-вуьшта хила йиш ма яй бохуш вай дӀасаийзо гӀоьртича, тар ца ло-кх цу тайпа дерг кху юккъе. Хьекъал юккъе тар ца ло-кх и цу тайпа дерг. Цундела кхузахь, кху хьокъехь дукхах берг, цакхетам олучул а дукхах дерг цакхета лаар эр дара ас. Цакхетам бохучул а дукхах кху юкъахь гуш дерг цакхета лаар ду. Къаьсттина хӀокху чурхана юкъахь, вайн юкъахь лелаш дерг, дукхах дерг. Ткъа дуьйцург кхузахь юха кхечу агӀор дика билгалдаьккхича, цхьа хӀума керстанал ду, я и ширк ду аьлча, и хӀума динарг мушрик ву я кафир ву аьлча, оцу шинний къамелан маьӀна дац, хӀинца и хӀума шегара даьлларг и кафир ву, мушрик ву боху маьӀна дац цуьнан. Масала, АллахӀ воцчуьнга дехар хӀун ду? Ширк ду-кх. Дика ду. ЦӀена ширк ду-кх, цхьанний къийсам хила йиш йоцуш. ТӀаккха ширк деш верг мила ву? Мушрик ву-кх ширк деш верг, кхин мила хир ву? Дика ду. ХӀинца и доггахь цхьа Ӏаббас ву-кх, АллахӀ воцчуьнга доьхуш. И ширк ду бахарий вай? Бахара. Ткъа ширк деш верг мушрик ву бахарий вай? Бахара. ХӀинца и деш ву-кх доггахь цхьа Ӏаббас. АллахӀ воцчуьнга доьхуш ву-кх. Мушрик вуй иза? Вац. Ва муха, и муха? Ва ахь хӀун дуьйцу? Хьо ахь цецбуьйлуш. Хьо ахь дуьйцург цхьа гуттар а цхьа емал деш, цхьа сонта а доккхуш ахь дуьйцург. Муха, хӀара ширк ду, ширк деш ву боху ахь, цо деш дерг ширк ду боху ахь, юкъа и мушрик а ву, и муха хуьлу? И вай тохара даьхкира-кх цуьнан цу хьокъехь масалш. Цхьаммо маха тоьхнера аьлла, я маха тухуш цхьаъ вара аьлла. Цомгуш волчун, масала, маха тоха хууш. Цхьаъ нисвелча, лулахь гергара верг маха тухийта цунна тӀе вогӀу-кх, тӀаккха маха тухуш ву хьенех олу-кх, масала. И маха тухуш вара аьлла, и лор ву боху маьӀна дуй цуьнан? Дац дера-кх. Дац дера-кх. Хьуна, масала, фикъхьангахьа дуккха а хӀуманаш девза. Фикъхь Ӏилмангахь. Ламаз эцарехь, карардаларехь, ламаз дохадарехь, дӀадехкарехь, дуккха а муьлххаг схьалаьцча, мел чӀогӀа шена кӀезиг хӀума девза бохург вайна юкъара схьалаьцча, цу фикъхьангахь хаттарш охьадехкича, чӀогӀа дуккха хӀума девза-кх. Уьш дан гуттар а дукха ма дай. Делахь а муьлххачунна девзаш дерш дуккха а ду-кх уьш, Ӏа дагардан, цхьацца догӀуш Ӏа дагардича, инзаре дукха хӀуманаш девза-кх муьлххачунна хьаваьккхича. Цхьа ламаз гонахьа вай хьаьвсича, дуккха а вовшахкхетар дара-кх уьш. ТӀаккха оццул хӀуманаш хьуна довзар аьлла, цуьнан маьӀна дуй, хьо факъихӀ ву, фикъхь Ӏилмангахь хьо Ӏелам стаг ву бохург дуй иза? Улле а дац. Иштта ду хӀокхахь дерг а. Ширк ду Дела воцчуьнга дехар. А ширк деш ву мила? Мушрик ву. ТӀаккха до, Дела воцчуьнга доьхуш волу до Ӏаббас. И мушрик вуй? Вац дера-кх. ХӀара бу и верриге ца кхетам олуш йолу меттиг хӀара ю. Ткъа Ӏилманга диллича, цхьаболу нах цу гӀуллакхах цецбийлахь а, и хьо цецвийларх нислуш хӀума дац. Хьан эмоцешций, хьан цецвийларций кегош дац ислам дин. Цу динан шен бакъонаш ю. Цу динан шен некъаш ду. Цу динан шен нах бу. И шен луъ-луъчо, шен луъчу агӀор кегош дац иза. Ткъа и цу динан бакъонашах ду, я цу Ӏилмангахь кхеташ дерг ду, массарна а девзаш дерг ду цу Ӏилман хьожаяьккхинчунна. Цхьа хӀума юкъара хьолаца, общий олий цунах, и дийцарий, юха цхьа къаьсттина стаг, къастийна личность олий цунах, цуьнан тӀе и хьукам тӀедоссадарий, стигаллий латтий хьалахьажахь хӀинццехь, лаьтта хьажа юха стигала хьалахьажахь, мел йоккха башхалла ю, я мел вовшийн гена-генахь ю и шиъ. Иштта вовшийн башхалла йолуш, иштта вовшийн гена-генара ши хӀума ду и шиъ. ХӀара хӀума ширк ду, ткъа ширк деш верг мушрик ву, амма догахь цуьнгара и даьллехь, хӀинца цунах мушрик олуш дац. Ва муха дац? Иштта дац, цуьнан шен бакъонаш ю, цуьнан шен дуьхьалонаш ю, цуьнан шен бехкамаш бу, цуьнан шен хӀотто дезаш хьуджат ду. И дерриге дан дезаш верг Ӏелам стаг ву, хьо вац, хьой сой вац. Ца дахьа цхьа жимма ахь охьахаий. Са ма гаттехь шен дан дезачо дер иза, ца дахь жоп цо лур иза. Хьоьга жоп доьхур дац цунах, ахь хӀунда ца дира аьлла. Ахь хӀунда ца дира нахана такфираш? Ахь хӀунда ца дира нахана хьукманаш? Ахь хӀунда билгал ца бехира бусулба керсти мила ву? Ялсамани жоьжахати мила воьду? Билеташ дӀаса хӀунда ца дийкъира ахь? Хьоьга хоттур дац. Хьоьга дӀасадекъа аьлла делла дац уьш цхьаммо. Хьайн киснара декъа ма гӀерта хьо тӀаккха. Диканиг хила ма гӀерта хьайн дагахь. Цундела иштта башхалла йолуш ши хӀума ду и шиъ. ХӀара гӀуллакх общий дийцарий, хӀара хӀума керстанал ду, ширкал ду бохуш. Юха и даьлларг ахь мушрик ву я кафир ву бахарий, дукха йоккха башхалла йолуш ши хӀума ду. Ӏелимнехан къамелашкахь чӀогӀа дукха нислуш дерг а ду и цундела. ЧӀогӀа дукха. Муха нисло аьлча, масала, вай ДогӀар деш долу Кашфу Шубхат, Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб яздина долу жайна. И доьшуш, цу юкъахь Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб бехказло ялар ца ялар хьокъехь дерг дуьйцуш, билгалдоккхуша, вай дех дуьйцуш, цу юкъахь далийра, цу Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб саласат усул чохь, масала, дина долу къамел. Ӏибадаташ дагардо цо, дуккха Ӏибадаташ ша дагардина ваьлча, тӀаккха тӀе олу-кх цо: хӀара Ӏибадаташ, кхерах муьлхха а цхьа Ӏибадат, АллахӀ воцчунна и динарг, иза кафир ву, мушрик ву олий. Кафир ву, мушрик ву. ТӀаккха, масала, цо дагардинчу Ӏибадаташ юкъахь ду АллахӀ воцчуьнга дехар, я дехар, доӀа дар ду-кх цу юкъахь. ТӀаккха и АллахӀ воцчуьнга ахь дича, кафир, мушрик ву ца боху цо? Боху. ТӀаккха ахь хӀун дуьйцу кхин? Кхин хьуна хӀун оьшу? Кхин хӀун кхето деза хьуна? Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб кафир ву, мушрик ву боху-кх Дела воцчуьнга доьхуш верг? Ца боху. Ца боху, хьо кхечу агӀор улле а ца боху. Амма муха боху? И юкъара хьал дуьйцуш ву. Цхьа къаста а вина цунна хьукам деш вац иза. Юкъара хьал дуьйцуш ву иза. И юкъара хьал дуьйцучу хенахь оццул чӀогӀа, масала, вай схьалаьцча, хӀара къамел деш долу вай, я? И ца до аьлла вай. И хьукм ца дора аьлла, и такфир ца дора аьлла вай, я? Вайн цӀераш тохкуш, вайн кӀел когаш туьйсуш, вай бехдеш, вайца мостагӀалла, гамо, хьагӀ дерриге а лелош цхьа нах. Иштта ду-кх вай хьал, дийца ца оьшу, шуна массарна девзаш ма-хиллара. Иштта хьал долуш волу оццул чӀогӀа и такфир ца до аьлла девзаш ду-кх вай нахана, масала. Оццул чӀогӀа девзаш вай доллушехь, хӀинца дӀадахана керла шо тӀекхочучу хенахь, рузбанехь, цунах лаьцна ас дина долчу къамелаха, цу маьждиг чохь болу цхьаболу вежарий кхета-кх, аса базе ваханарг ас кафир ву боху аьлла. Базе ваханарг кафир ву боху ас аьлла. А далош долу къамелаш Ӏеламнехан, хьалхалерчу баккхийчу имамашийн, диъ мазхӀабера Ӏеламнехан схьадалийна долу къамелашкахь баха ма боху иза. И къамелаш схьадалош ву со, ас кхин хӀума ца дина. ТӀаккха соьх кхета и ладугӀучарах цхьаберш, и базе ваханарг ас кафир ву боху аьлла. Ас и ца бахий, ас и цу тайпа дерг эр доций, жима даржашка лелаш, я даржашкахь соьга ладоьгӀна волчунна, массарна кхеташ ду-кх иза, ма-дарра аьлча, цу маьждиг чуьра и даржашка лелаш болу бисина вежарий, церан хаттар а ца кхоллуш, уьш кхеташ а бу-кх цу сан къамелах. Ас и муха бохуш ду? Иштта хӀума ду иза. Со хӀокхахь юкъара хьал дуьйцуш ву, ша цу базе вахар, керстанех дезде даздар, къаьсттина и керла шо даздар, иза керстаналла хилар. Иза дин чуьра аравоккхуш кхераме хӀума хилар. Иза ахьа церан боьхалли тӀехь уьш декъалбеш санна лоруш хӀума и хилар. И дуьйцуш ву-кх со. И керстаналла, и ширкалла, и динах аравоккхуш болх и хилар. Иштта дуьйцу-кх ас, юкъара хьал, общий хьал дуьйцу-кх ас цуьнан, общий хьукм дуьйцу-кх ас цуьнан. Ас и дийцича, тӀаккха цу базе мел ваханарг ас кафир ву боху, мушрик ву боху аьлла, цу кепара кхета цхьаберш. Вай ала гӀертачух кхетий, иштта ду и хӀума. Цу Ӏеламнехан къамелашкахьа иштта нислуш ду и цу жайнашкахьа. Цара хӀара цхьа хӀума юкъара хьолаца дуьйцу, ткъа ахь Ӏилманца и жайна деша ца дешча, эца дезачеран Ӏилма ахь схьа ца эцча, хаа везачунна хьалха а хиъна, ахь и жайнах хьо чекх ца ваьлча, тӀаккха хьуна тарло-кх цо бохуш дерг кхузахь. ХӀара хӀума динарг я дехар, кхайкхар, я кхидолу муьлхха Ӏибадат АллахӀ воцчунна динарг иза кафир ву, мушрик ву аьлча, кафир ву-кх, мушрик ву-кх иза. Олий тарло-кх иза хьуна. А вукхо и деш дерг шен Ӏилман къамел ду, Ӏилман терминашца дуьйцуш ду, цу Ӏилман некъаца, цу Ӏилман схема юкъахь дуьйцуш ву иза. ТӀаккха цу юкъахь дерг муха ду? ХӀара юкъара хьал билгалдаккхар цхьа хӀума ду, хӀара билгалдаьккхина долу хӀума, хӀара хьукма, иза цхьа стаг къаста а вина, я цхьа тоба къаста а йина, цунна тӀедоссадар и хьукма, иза гуттар а кхин хӀума ду. ХӀара ши хӀума оццул йоккха башхало йолуш долу хӀара ши хӀума къастош данне дац. И такфир лазар кхетта болу вай нахана юкъахь болчара. Вай нахах болчара и такфир лазар кхетта болу цара къаст данне деш дац хӀара ши хӀума. Амма и шиъ цхьаьна кхета йиш йоцуш долу дукха чӀогӀа бес-бесара ши хӀума ду. Ойла е аша цу гӀуллакх. Нагахь хӀокху гӀуллакхах боккъал кхеташ боцуш цара и дуьйцуш нахана иштта и далахь, кхеташ боцуш уьш балахь, цара дуьйцуш дерг. Эхь дац иза тӀаккха. Эхь муьлхачу агӀор ду аьлча, хӀокхул даккхий хаттарш юкъа а бахана, хӀокхул даккхий белхаш кега а деш, Ӏелимнехан белхаш ду хӀорш, къеданийн белхаш ду хӀорш, Ӏад тӀе а бохушехь, цу юкъа а бахана, шайна ца хуург, шайна хууш доцуш, шаьш кхеташ боцуш болу хӀума царний нах тилош бац уьш. Нагахь уьш шаьш дуьйцучух кхета а кхеташ, иштта нах Ӏехо Ӏалашонца лелаш балахь, шаьш ца кхета мотт дуьйцуш, кхета ца лууш хьал церан далахь ма, тӀаккха гуттар дуьйцу хьал а дац. ТӀаккха гуттар телхина хьал ду. Амма кхечу агӀора боккъал ца кхеташ хуьлийла ду те бохучуха, сан коьрта тӀе ца кхиало-кх цу гӀуллакхана. Хила муьлхха хӀума хила йиш ю, делахь хӀокху хӀуманна сан коьрта тӀе ца кхиало-кх. ТӀе ца кхиабалар а ас хӀинца билгал ма даккхара юха. ХӀун ду? бахьана тӀе ца кхиабалар. ХӀара нийса ца кхеттарг цхьаъ, шиъ, итт, 20 валахьара, нийса ца кхета йиш ма яй, гӀалат вала йиш ма яй. ГӀалатан 100 а вала йиш ю, 1000 а вала йиш ю. Делахь а, хӀара 100 а, хӀара 1000 а, верриге нийса хӀокху цхьана меттехь цхьатера гӀалат волуш, иза-м хила йиш яц хаьа вайна. Вай кино чохь ма дац. Вай баккъал дахарехь ма ду. Кино чохь хуьлу хӀуманаш ма ду уьш. Баккъал дахарехь ца хуьлу цу тайпа дерг хила йиш яц, иза-м хаьа суна. ТӀаккха хӀокхахь дерш цхьа кхин хӀуманаш хила дезаш хуьлу-кх, хӀара вайна юкъахь лелаш дерш. Иштта цу тӀера схьалоций, хьуна вала ца веш Ӏелам стаг ца вуьту-кх, шайх Фавзан, шайх Ӏусаймин, шайх Ӏулвани, шайх иштта кхин дӀа бех дӀа. Хьан бала бо-кх хьуна Ӏелам нах? А мичара бала бо? Хьан тосу шайн дагахь, ца хаьа юха. Ца хаьа суна юха. И шаьш кхеташ болуш, баккъал хьо Ӏовдал хеташ, хьо Ӏехалур варий те бохуш лелош хила дезаш ду иза? Я баккъал шаьш кхеташ болуш, шаьш Ӏовдал болуш хила дезаш ду-кх иза? Хьан тосу хьуна видео. Баккъала а хӀинца цхьа гуттар чӀогӀа ша хьо лаьцна а хеташ, хӀинца-м караваьлла хьо аьлла, цхьа воккха а веш, самукъа а доьлуш. Хьажа, хӀокху къамеле хьажа, хӀокху видеога хьажа. Ахь къобалвеш вуй шайх Фавзан, Ӏулван ва Ӏусаймин, Албани, Ибн Баз, иштта кхидӀа а? Ахь къобалвеш вуй хӀара? Ву. ХӀинца хьажа хӀокху меттиге. ТӀаккха баккъала и схьаяста а гӀехь, ийзалуш хуьлу хьо хӀинца-м, хӀун хуьлий те хӀокхунах олий. ТӀаккха ахь хьаястина цкъа ладоьгӀча, цецволий, юха шолгӀа ладогӀа дезаш хуьлу-кх хьан, ванах, со цхьана нийса ца кхетий те, цхьа тӀехдалийта те аш олий, юха шолгӀа лаххара шозза ладогӀа дезаш хуьлу хьан цуьнга. ШолгӀа ладогӀий, со хӀокху тӀехьара суна дуьхьал аьлла, со хьаяста а гӀехь кхераллуш, ас цул чӀогӀа, суна дийца а дийцина, суна дуьхьал ас дуьйцу, нийса дуьхьал къамел дора аьлла хьадаийтина хуьлу, а дуьйцуш долу къамел дерриге нийса ас бохург хуьлу-кх, нийса ас юьйцуш йолу Ӏакъидат хуьлу-кх юьйцург. ТӀаккха ванах, со цхьана нийса ца кхетий те, цхьана тидам ца хуьлуш, цхьа тӀехдалийта те аш олий, юха хьажа везаш хуьлу-кх цу видеога. ТӀаккха юха хьаьжча иза ду-кх, кхин иттаза хьаьжча иза ду-кх. ТӀаккха хӀун ду ахь дуьйцург? Мичахь ду ахь дуьйцург кхузахь улле? Кхин цу юкъахь хилар дуьйцур дац, цунна улле мичахь ду ахь дуьйцург? ХӀара юкъара къамел деш ву, общий къамел деш ву хӀара. Общий хьукм дуьйцуш ву хӀара. Иза аса ма боху. Иза аса ма боху, Делан элчанга доьхуш верг мила ву хаттар дехьа соьга? Делан элчанга дехар хӀун ду аьлла хаттар дехьа соьга? Куфралла ду, ширкалла ду. Ткъа ширк, куфралла деш верг мила ву? Мушрик ву. Аса боху хьоьга иза. Хьайна дӀавало догӀахь цхьа хьенех, Делан элчанга доьхуш волу вевзий хьуна? ХӀинца цуьнан хьенехо кафир ву, мушрик ву боху аьлла такфир де цуьнан. И аса ца боху хьуна, и ахь боху хьуна. И аса ца боху. Со юкъара хьукм дуьйцуш вара, амма ахь и хьукм схьаэцна цхьанна къаьстина, цхьа стаг къаставина, цхьа тоба къаставина, цуьнан коча долуш ву хьо. И кхин хӀума ду, со цхьанний коча долуш вацара, со юкъара хьукм дуьйцуш вара. Юха тӀаккха тамашийна хетар ду хӀара къамел. Хьуна тамашийна-м дукха хӀуманаш ма хета. Ӏарбой я Ӏилманехь олуш ма-хиллара, стаг шена ца девзаш долу хӀума дуй, цуьнан мостагӀа хуьлу. Шена ца девзаш долчу хӀуманна мостагӀа хуьлу милла а. Иштта хьайна ца довзарна, хьо мостагӀа-м хир ву кху гӀуллакхана, цецвуьйлуш а хир ву хьо, иштта дерг аьлча. Амма Ӏилман некъ бу-кх иза. Ӏилман гӀуллакх ду-кх иза, иштта бен кхечу агӀор кхин шолгӀа некъ бан боцуш. Хьайна цхьаболчу Ӏилманах иштта аьлла, кхиболчу Ӏилманах вуьшта аьлла, иштта хӀума дан дац хӀокху хьокъехь. Массо а Ӏилма стага бехказло лучо ца лучо, массарна девзаш долу, массарна юкъахь лелаш долу хӀума ду, хӀара хӀинца вай дуьйцуш дерг. ХӀара тохур кхечу дашкахьа нисделла вай юкъ-юкъара, хӀара билгалдахар. Ткъа хӀокху кепара долу хӀара хӀума оццул башхалла йолуш долу, цхьана кепара цхьаьна тарлуш, цхьаьна хила йиш йоцуш долу хӀара ши хӀума, хӀорш цхьаьна детта-кх. ХӀорш цхьаьна детта-кх цхьана Ӏилма стаг. Хуьлийла видео тӀехь, жайни чохь, я миччахьана цхьа иштта-вуьшта цхьаъ динарг. Кафир ву, я мушрик ву аьлча, я и куфралла ду, я и ширкалла ду аьлча. И схьа а оьций, и хӀума динарг хьенех кафир ву, минех кафир ву, олий, дӀа ара волу-кх. Иза ца боху. Иза ца боху, вай ца боху иза, я кху Ӏилманаха ца боху иза. Мелхо а цуьнан башхалла йолуш, бес-бесара ши хӀума ду и шиъ. Юкъара хӀара хьукм дийцаррий, и хьукм юха цхьаьна тӀедостаррий. ЧӀогӀа башхалла йолуш ши хӀума ду и шиъ. Цундела, ахь муьлхха дерг, АллахӀ воцчунна сужуд дар ширк ду-кх. Ткъа ширк деш верг мушрик ву-кх. АллахӀ воцчунна дехар ширк ду-кх. Ткъа ширк деш верг мушрик ву-кх. Керста нахана тӀехӀоьттина бусалба нахана дуьхьал валар куфралла ду-кх, тӀагӀуталла ду-кх. А тӀагӀуталла, куфралла деш верг тӀагӀут ду-кх, куфралла, кафир ву-кх. Делан шарӀ Ӏаддитина кхин Ӏедал лелош верг тӀагӀуталла ду-кх, куфралла ду-кх. Ткъа тӀагӀуталла, куфралла лелош верг тӀагӀут ду-кх, кафир ву-кх иза. Вай боху-кх хӀара иштта хӀокху дерригенгахьа. Иза Ӏилманах боху жайнашкахь иштта карадо хьуна иза. Амма маьӀна дац цу Ӏилманах жайнашкахь бохучунна, хӀинца вай бохуш дуьйцуш долчунна маьӀна дац. ХӀара вай дагардина долчех муьлхха долу хӀума, Шегара даьлларг, иза ахь вахана цуьнан кафир ву, мушрик ву, муртад ву, тӀагӀут ду ала хьан йиш ю боху маьӀна дац цуьнан, дац цуьнан и маьӀна. Юкъара хьукм ду иза дуьйцуш, вай хӀинца ма-аллара, и аццул чӀогӀа и такфир ца до бохуш, кху хьокъехь девзаш долу вайга а цхьаьна къамелехь иштта дуьйцуш ду иза. Ширк динарг мушрик бен кхин мила хир ву? Куфралла динарг кафир бен кхин мила хир ву? ТӀагӀуталла лелош верг тӀагӀут бен кхин хӀун хир ду иза? Амма хӀинца хӀорш цхьана стагана тӀедистар, цхьа стаг, цхьа тоба къастийна, тӀедостар хӀара хьукм. Хьенех кафир ву, хьенех мушрик ву, муртад ву, тӀагӀут ду, я хьенех тоба иштта ю, аьлла, цу кепара и хьукм тӀедостар хӀара кхин хӀума ду. ХӀокхуьнан шен дуьхьалонаш ю, шен бехкамаш бу, шен бакъонаш ю, шен хьуджат хӀотто дезаш ду, и дерриге кхочушдан дезаш берш шен нах а бу. Уьш Ӏелам нах бу. ТӀаккха жайни чохь я ур-атталла вай а, и цу кепара дуьйцучу хенахь, цуьнан маьӀна цкъа а улле дац. И хӀума деш верг, вай и хӀума деш волчун вай хьукм деш ду бохуш долу маьӀна улле а дац цу гӀуллакхана. ХӀара ду чӀогӀа кхета дезаш дерг, чӀогӀа а вай хӀинца ма-аллара, уьш ца кхеташ дерг, ма-дарра аьлча, я ца кхеташ балахь, я ца кхета моттуьйтуш балахь. Инзаре дукха, чеккхе а йоцуш, хӀинца сецна а доцуш, хӀинца сецна а доцуш, лелаш дерг ду-кх, схьакхоьхьуьйту видеош, цхьацца Ӏеламнехан жайни чуьра могӀанаш хуьлийла уьш, уьш-м кӀезиг нислора, ма-дарра аьлча. Интернет чуьра видеош хуьлу-кх хьуна дукхахьолахь кхоьхьуьйтуш ерш. А хӀун ду дуьйцуш дерг, мила ву дуьйцуш верг? Ахь къобалвеш волу Ӏелам стаг. ХӀара хьенех къобалвой ахь, ва дера къасам, ахь ца во-кх. Хьуна ца хаьа-кх цо хӀун боху а. ТӀаккха хьажахь хӀокхуьнга, хӀокхо хӀун боху хьажахь. ХӀокхо дуьйцург муха хета хьуна олий. Вай нийса шен метте хета-кх. Дукха чӀогӀа нийса шен метте хила ма-дезза къамел хета-кх. Изза боху-кх аса. А, цо такфир дац, цо-м деш цхьа такфир а. Хьуна ца хаьа-кх цо хӀун боху, я ца хаьа моттуьйтуш валахь хьо. Цо дуьйцуш дерг юкъара хьукм ду, а хьо хӀокхахь цо юкъара дуьйцуш долу хьукм схьа а эцна, хьо цхьана нахана тӀедоссош ву иза. ХӀара чӀогӀа кхета коьрта дерг ду. Ткъа кхунах дерг, хӀара декъа вай билгалъяьккхина агӀо яра, цундела и агӀо тӀечӀагӀъеш, вай хьовсур ду-кх, Ибн Таймият хӀун боху. Шайх Мухьаммад Хьасан Фавзан Ӏусаймин валичам реза хир бацара дукха. Цундела вай Ибн Таймиятан тӀе юхадоьлху-кх, ма-дарра аьлча, шайх Ахьмад Фарид хӀара жайна яздина волу. Цига юхавоккху хӀара. Цуьнан къамел схьадала доккху. МажмуӀул-Фатава олучу жайни чуьра, кху тӀеяздина агӀо кхоалгӀа мажаллад, кхоалгӀа том, 345-гӀа агӀо аьлла ду, ткъа суна 23-гӀа том, 346-гӀа, 6-гӀа агӀо. Цигахь карийра хӀара къамел. Цу МажмуӀул-Фатава олучу жайни чохь. ХӀун боху Ибн Таймият, хьовса вай. قال شيخ الإسلام رحمه الله. Ибн Таймият, АллахӀ къинхетам бойла цунах, боху: إن القول, олуш долу дош, قد يكون كفرا, иза керстаналла хуьлу хьуна цкъацкъа. Багара долуш долу дош дуй, керстаналлин дош хуьлуш хуьлу хьуна цу тайпа дерг. ТӀаккха хӀун хуьлу? فيطلق القول بتكفير صاحبه. И дош шегара даьлларг кафир ву олуш хуьлу хьуна. Дика ладогӀалахь. ويقال, олу: من قال كذا فهو كافر. Иштта цхьа дош аьлларг кафир ву, олий, олуш хуьлу хьуна. ХӀинца. لكن الشخص المعين, амма къаьсттина цхьа стага, قاله, и дош аьллехь, لا يحكم بكفره, и кафир ву аьлла хьукм деш дац хьуна. ХӀинца хаттар ду сан. Ибн Таймият вуй и мурджиъхо? Ву аьлча, со-м кхин цецвер вац, хӀара зиндикъ ву бохуш берш бу вайна юкъахь. ХӀара кафир ву бохуш берш бу вайна юкъахь. Ша бен бусулба ца хеташ. Делахь а, и ца олуш берш бу-кх дуккха, и такфир лазар кхаьчначарна юкъахь а. И ца олучаьрга ду-кх сан хаттар. Мурджиъхо вуй Ибн Таймият? Вац аьлла хир ду жоп. Ас хӀума ма ца боху, тӀаккха со хӀунда ву мурджиъхо? Ас хӀума ма ца боху, кху Ибн Таймияти къамел деша а деш, хӀара Ӏама а дина, хӀара гоча а дина, хӀара дӀадийцар бен, соьгара кхин хӀун даьлла? Соьх и мурджиъхо ала тӀаккха. Кху Ибн Таймиятах олуш доцург, Ибн Таймият бохуш дерг, хӀара ма-дарра, хӀора дош лардеш, хӀора элп лардеш, цхьана даш тӀехь гӀалат валарна а кхоьруш, Далла хьалха сайн йолу жоьпаллах ларъеш. И ма-дарра дашан къамелан маьӀна даьккхина вай матте и дӀаделча. Кху Ибн Таймият баккхар хӀокху жайни чохь хӀокху агӀон тӀехь аьлла, ас и гочдина охьадилча, со хӀунда хуьлуш ву мурджиъхо? Ибн Таймият хӀунда ца хуьлу? Со кхетар вара, Ибн Таймият мурджиъхо ву, хьо мурджиъхо ву аьлча. Амма ас Ибн Таймияти къамел схьааьлча, цо дина долу къамел аса хӀара баккхо аьлла дӀааьлча, соьх мурджиъхо хуьлу, а Ибн Таймият ца хуьлу. Мичахь ду хьекъал, кхетам, ойла, логик бохуш долу хӀуманаш, уьш мичахь лело дезаш ду? Уьш лелаш дан дац? Муьлха терзан тӀе диллина, муьлха кепара дустина, кегош ду и дерриге тӀаккха? Цхьаьллиг цхьа лаца билла бух болуш я лаца тӀам болуш хӀуманаш дац-кх. Ибн Таймият боху-кх иза. ХӀинца вайна юкъара инзаре дукха нах цецбуьйлуш долу хӀума дац хӀара. Инзаре дукха. Ма-дарра аьлча, и такфир лазар кхетта бац шаьш бохуш болу. Дац шайгахь цу агӀонца бац шаьш бохучарна а, дуккхачарна тамашийна хеташ. Ва муха ахь хӀинццехь? Сайна дукхаза нисделларш ду-кх уьш, юьхьдевлла а цхьаьна. Цхьа иштта-вуьшта, цхьа цум масал даладой. ХӀун ду иза? Ва куфралла ду-кх. ТӀаккха и лелош болу хьенехара муьлш бу? Кафирш хуьлий уьш? Ца хуьлу. Ва субхьаналлахӀ, цецбуьйлуш. И муха хуьлу? Ахь хӀинццехь куфралла ду боху иза, хӀинца и лелош верг кафир вац боху, и муха хуьлу? Ибн Таймияте хатта иза, соьга ма хатта, суна ца хаьа. Со Ибн Таймият аьлларг дӀадуьйцуш ву, Ибн Таймияте хатта, муха хуьлу иза аьлла. Кхуьнга хатта? Кхо хӀун боху хьажа? Кхо бохуш ду-кх: «إن القول قد يكون كفرا», олуш долу дош иза цкъа-цкъа керстаналла хуьлу хьуна. «فيطلق القول بتكفير صاحبه», тӀаккха олуш хуьлу хьуна, и дош олуш верг кафир ву олий. «ويقال», олу хьуна: «من قال كذا فهو كافر», иштта дош аьлларг, иза кафир ву олуш хуьлу хьуна цу тайпа дерг. Дела воцчуьнга дехар керстаналла ду, Дела воцчуьнга доьхуш верг кафир ву олуш хуьлу хьуна иштта цу тайпа дерг. Делахь, «لكن الشخص المعين», цхьа стаг къаста а вина, къаьстина цхьана стагана, «الذي قاله», и дош аьлла волу. И Дела воцчуьнга доьхуш волу цхьа стаг къаста а вина, Дела воцчуьнга дехар керстаналла ду боху вай, ширк ду боху вай, ткъа ширк деш верг мушрик ву боху вай. ХӀинца цхьа стаг къаста а вина, «الذي قاله», и дош аьлла волу, и Дела воцчуьнга доьхуш волу, масала, и стаг къаста а вина, цуьнан «لا يحكم بكفره», иза кафир ву аьлла хьукма деш дац хьуна боху. Деш дац. Хьо цецвуьйлий кху къамелах? Хатта Ибн Таймияте, хӀун дуьйцуш ву хьо? Галваьлла хьо, хьерваьлла хьо аьлла. Кхуьнга хатта иза, соьга ма хатта. Мурджиъхо хьайн хӀара хилийта хьайн лаахь. Ас бохуш хӀума дац, кхуьнан къамел ду ас хьуна схьадалош дерг. Кхуьнга хатта иза, кхуьнга дийха хьайн лууш дерг а. ХӀунда деш дац цуьнан и хьукм? «حتى تقوم عليه الحجة». Цуьнан хьуджат хоттадаллалц. Муха хьуджат? «التي يكفر تاركها». ХӀинца и ахь хӀоттийна долу хьуджат Ӏаддитича стагах кафир хуьлуш кепара. Оцу барамехь, оццул чӀогӀа ахь цуьнан хьуджат хӀоттийча бен, и кафир ву аьлла, и къастийна стагана хьукма деш дац хьуна. Хьан боху иза? Ас ца боху, Ибн Таймият боху. Реза ваций, волу цуьнан коча вон. Жоп де гӀерташ вахь, волу цуьнгара дехахь. Мурджиъхо цуьнан алахь волу. Соьга хӀун де боху ахь? ХӀокху юкъа хьаьвзина волу сан кочара вахьа дог Ибн Таймияти коча вон. ТӀаккха ахь суна схьа ала ца оьшу, ахь цуьнан аьлларг ас сайна тӀелоцу хьуна тӀаккха. Ас иза сайна тӀелаца со кийча ву хьуна, ас сайна хуьлуьйту хьуна иза. И ахь цуьнан бохуш дерг суна аьлла ду хьуна ахь. Амма суна тӀера дӀа ца волуш, цигара схьаволу иза. Цхьа жима нах тӀаккха аьтту кхетар бара. Нах кхето гӀерташ, кхин генара сагатдан ца деза. Нагахь оцу хӀуманна тӀехь кхето безаш берш, уьш Далла кхетабараш бу. Церан хьал гуттар а кхидерг ду. Муьлха нах бу вай буьйцурш? Ибн Таймията кафир ву бохуш. Ибн Таймията кафир ву бохуш болу нах бац, церах суна кхин баш генара кхерам ма ца го. ХӀунда аьлча галбовшам хуьлу бакъволу. Цу къамелах теша тӀехь хӀиттинарш ладоьгӀуш а бу, шеко яц. Делахь а цхьа жимма эс болх беш дерг, цхьа жимма Делах кхерар дерг, цхьа жимма Ӏелам стаг бохуш дерг хӀун ду хууш верг, иштта чо ма эр дац, Ибн Таймият кафир ву. Оццул гена вер ма вац хьала вахьа. Галваьлла иза, нийса аьлла цо, ца йойсун Ӏакъидат, дика ду. Ловр дара вай иза. Кафир ву эр ма дац. ТӀаккха цхьаммо дӀахӀоттийна, Ибн Таймият кафир ву бахахь, хьо цунна, хьо галваларна со ца кхоьру-кх баш. Вала йиш ма ю, бовлуш берш бан бу, делахь а со дукха ца кхоьру-кх цу хӀуманах. ХӀунда аьлча Ибн Таймият кафир ву бохучуьнга стаг кхин дӀа ладугӀур дац, дӀавалла тӀаккха. Хьоьга хӀун дуьйцур ду аьлла. И ша волчу Ӏа дуьтур ву. И Ӏа дуьтуш вацахь тӀаккха, иза галваьлча цунна дан хӀума дац, я бала бац. Ахьа меттигахь лелаш долу питана муха ду? ХӀокхахьа и цу Ибн Таймиятан дӀа ца олуш иза. Цу Ибн Таймият бохург нахе дӀа олуш верг вац, цуьнан коча боьлху-кх. Цуьнан олу-кх и кафир ву, ва муртад ву, мурджиъхо ву, иштта кхидӀа, харцо юьйцуш ву, ца гӀуг дуьйцуш ву, Ӏакъидат юьйцуш вац, галваьлла, иштта дех, и дерриге. ХӀокхунах муха кхета веза? ХӀокху питанано, хӀокху боьхалло Ӏехош болу нах иза, Иза кхераме дерг ду баккъалла. Иза баккъал кхераме дерг ду. ХӀунда аьлча нахана ахь доцу хьенех, я со хуьлийла иза, я кхин верг хуьлийла иза, мурджиъхо ву, я галваьлла ву, нийса Ӏакъидат яц, хьераваьлла ву, кафиршна кафир ца олу. Цу тайпа ахь хьайна ма-луъу меттаза доккхуш дийцича, нахана кхин цецбовла хӀума дац. Галваьлла хир ву-кх, мила ву и гал ца вала? ХӀун дина чӀогӀа стаг ву иза? Кхета ма кхета нах, нах вуьшта аьлча, тӀе ма лацало и нахе. Нах Ӏеха ма бало цу хӀуманна тӀехь. Ткъа хӀокху хӀуманна тӀехь и нах Ӏехош долу хӀара хӀума, хӀокхо мичара дуьйцуш ду иза? Ибн Таймията аьлларг ду-кх схьадуьйцуш дерг. ТӀаккха хӀокхара Ибн Таймиятан хӀума ца олу, Ибн Таймията аьлларг схьадуьйцуш верг вуй, царна олу-кх хӀокхара. Ибн Таймията аьлларг ма-дарра, нахана и гучудоккхуш волчунна, цуьнан олу-кх хӀокхара. ТӀаккха аса тӀехь нах Ӏехало. Цундела са муьлхачу хӀуманна тӀехь бу кхузахь бехк боху ас. И суна ала. Сайна аьлча цунах чот еш ца боху, делахь а нах хӀокху хӀуманах кхетийтархьама боху. Муьлхачу хӀуманна тӀехь бу са кхузахь бехк? Ибн Таймията бохуш дерг ас дӀааьлла. А хӀинца ас Ибн Таймията бохуш дерг ас дӀааьлча, я Ибн Таймиятана аьлла суна олуш хилча, и суна ала а ца оьшу хьуна боху-кх вай. А Ибн Таймиятана аьлча, ас сайна тӀелоцу хьуна кхидӀа дерг. Я цуьнан аьлларг ас сайна аьлла хуьлуьйтуш, сайна тӀелоцу хьуна ас иза. Амма Ибн Таймиятана ца олуш, цо аьлла долу къамел ас схьадалийча, суна олуш хилча, муха кхета веза со кхунах? Со цхьана агӀор муха кхета веза бохуш мохь бетташ вуьсу, а нах а цунах баккъал ца кхета. Нахана цунах питана хуьлу. О, Ибн Таймият лоруш, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб лоруш, церан дешнаш далош, и баккхий Ӏелам нах балош, ма дуьйцу цара а олу. Мичахь дуьйцу иза? Харцо йийцар бен, мичахь дуьйцу иза? Нах Ӏехош къамелаш хедийна далдар бен, мичахь дуьйцу иза? Мичахь дуьйцу иза? И цара бохуш дерг ма-дарра билгал доккхуш, мичахь дуьйцу иза? Харцонаш царна Ӏехабо-кх нах. ТӀаккха нахана, ва Ибн Таймията а цхьаьна иштта боху, хӀара цхьа бохь ваьлла кхоккха, мигар дац такфир дан бохуш. ХӀокхо ширк деш верг кафир вац ца боху бохуш. ХӀара цхьа ваьлла кхоккхахь. Цу кепара кегадо-кх. ТӀаккха хӀокху хӀуманах нахана ца кхетам хуьлу. Нахана ца кхетам хуьлу кху хӀуманах. А и ца кхетамаш беш, иштта и ца кхетамаш беш. А ойла йой цу хӀуманна, и Ӏалашо йолуш, и кӀел ког таса, вуьшта Ӏилман агӀор шайн дийца хӀума ца хилча, шайн дийца хӀума ца хилча деш дерг ду иза. И массо а агӀор, муьлххачу агӀор бехвина, ва доцург тӀеаьлла, бухӀтан дина, хӀун а дина, и кӀел ког таса нах къахко гӀерта-кх. Муьлххачу кепара нах къахко гӀерта-кх. ХӀинца дӀадаханчу рузбанехь цхьа жима стаг тӀевогӀу суна, дуьххьара гуш ву суна маьждиг чохь. Иштта эфир латийнера ша, боху, цхьа хаттар дийр дара ша аьлла. Эфир латийнера ша Инстаграм чохь. Мисрахь доьшуш волчу цхьаммо язйи шега цу чу. Ас тидам ма бицуьнан, цо телефон хьалаайбина, юха цо и дӀайоккхуш а. Иштта деш ву аьлла-м ца хеттера суна делахь. Юха ша тӀе а веана цо и хьахийча кхийтира-кх со иза. И латийнера ша Мисрахь доьшуш волуш, хӀинца цигахь волуш. Цхьа ву цо, цхьа хаттар де бахара хьоьга. И хаттар дан мегар дарий ша? Керстанал я Ӏедал балха вахар дара моьтту суна цо аьлларг. Ӏедал балха вахар. Иза шен лаамна ваханарг кафир вуй иза? Хаттар дехьа цуьнга, аьлла яздина-кх. Кхетий шу хӀокху хӀилланах, ма-дарра аьлча, кху боьхаллах? Ӏилма долуш Дала витахь, нахана гергахь. Ӏилма долуш. Мисрахь хӀинца доьшуш волуш, мутаӀеллим волуш стаг ву, амма ша хӀун дуьйцу, ша дуьйцург кхеташ волуш, нах кхетар баций хууш, нах Ӏеха беш хьоьга къахко гӀерта-кх иза. А муха гӀерта? Муха къахкош бу уьш? Хаьа, дуккхана лазаме дуй, ца кхетаме дуй, масала, и керстанал, я Ӏедал балха вахар, и болх беш верг, я и керстанал шегара ширкал долуш верг, и кафир вац, я мушрик вац, иштта мегар дац и такфир дан бохучух дуккха нах ца кхетий хаьа, и цуьнан и ца кхетам кхолла, и цуьнга хаттар де, ас эр дерг ма хаьа тӀаккха. Ас эр дерг ма хаьа. Ас аьллачух важа кхетар ваций а ма хаьа дика. И ца кхетарна, иза цунах къаьхкар вуй а ма хаьа. Иштта цундела хӀокху кепара боьхалла муха лелор ю Ӏилма ду бохучо? Ӏилма ду бохуш, мутаӀеллим цӀарца лелаш волу стаг муха лелор ю, кху кепара боьхалла муха хир ю? И муха хир ю, ца хаьа суна, йолуш ю бахьа, иза-м долуш ду. Иза-м шеко йоцуш дерг ду. Хьовсийша, стаг галваьлла хеташ делахь, хета йиш ю. Вала йиш ю гал. Муха агӀо лела йиш ю. Делахь тӀаккха хьайн Ӏилманца и цуьнан галвалар, и цуьнан талхар, и цуьнан хьеравалар Ӏилманца билгалдаккха. Нахана цхьа шеконаш кхуьйсуш нах къаьхко ца гӀерташ. Нахана цхьа цакхетамаш бохкуш, цхьа хеттарш ца хӀиттош. Хьан Ӏилманца билгал баккхахьа и некъ. ХӀокхахь хьажал, Ибн Таймият иштта бахам бала далахь, пал буьйцу Ибн Таймият ву кафир. Мурджиъхо Ибн Таймият ву алий, хьан билгал даккхахьа и Ӏилманца. ТӀаккха со кхетар ву, ас тӀаккха ларам бийр бу хьан. Сан ларам хир бу хьоьца тӀаккха. Амма Ибн Таймият аьлча, Ибн Таймият саннарг ван вац, хӀокху латта букъа тӀе ког боккхуш хилла вац и саннарг. ТӀаккха Ибн Таймият ахь дӀадийча, хьо мурджиъхо ву. ХӀара мунепкъал ю хӀара, я хӀун ду хӀара? Муха кхета веза кхунах? Ахь Ибн Таймият лорий ахь, къобалвой ахь ала, и саннарг ван вац, хӀокху дуьнен тӀе ког баьккхина а вац. Ванах, цо и дукха чӀогӀа вийцарна, делахь хӀара пайхамарал ваза ма вахьара хӀокхо олий, вуьсу хьо ладегӀа хӀоьттича, оццул чӀогӀа вазвеш. ХӀа, хӀокхунна Ибн Таймият оццул чӀогӀа хеташ валахь олий, ахь сиха води Ибн Таймияти жайни чуьра катвой къамел схьадоккхий, и къамел ахь схьадаьлча, хьо мурджиъхо ву. А Ибн Таймият вуй, хӀа, и вац. Ва со хӀун бехк бу, ас Ибн Таймияти къамел ду схьадалийнарг? Соьга хӀун де бахьа? Хьо мурджиъхо ву, хетар яхь, и гучун даьккхина ахь бахар ду-кх. Кхин муьлхачу хӀуманна олуш ду, суна ца хаьа. И дуй шена къала Ибн Таймиято аьлла далахь, и ша къайладахьана дара иза, ахь гучун даьккхина хьо, гуч даьккхиний дела, мурджиъхо ву хьо ца бахахь. Кхин муьлхачу агӀор кхета веза кху гӀуллакхах, алийша? Муха кхета веза хӀуманах? ХӀокхо бохуш долу къамел ша ма-дарра. Цу тӀера ас цхьаъ хадийна, цхьаъ сайгара тӀетоьхна дуьйцуш хилча, тӀаккха ахь тӀетоьхний дела, хадийний дела, мурджиъхо ву хьо, цара лелош хӀума ду иза. Кхетар вара со тӀаккха. Амма ша ма-дарра къамел ахь схьадалийча, хӀокхо бохура аьлла. Ахь вазвеш волу, ахь хӀара саннарг ван вац бохуш волу Ибн Таймият бохура аьлла, ахь схьадалийча, хьо мурджиъхо ву-кх. А хӀунда Ӏехабо нах тӀаккха? Нахе дӀаала, Ибн Таймият мурджиъхо ву. ДӀаала Ибн Таймияте, Ибн Таймият хьайна кафир хета ала. ДӀаала иза. Лечкъа хӀунда до ахь? ХӀунда лелайо мунепкъал? ХӀунда Ӏехабо нах? ХӀунда тилабо уьш? ХӀунда дина адам хьере? ДӀаала хьан йолчул Ӏакъидат, ас шиӀий такъият тӀехьара схьавалий, хьан билгалъяккха хьан йолчул Ӏакъидат, ша ма ярра. Вай ма йоккху иза. Вай ма ца гӀерташ йо вешан Ӏакъидат. И муьлхачу хьокъехь, и нах мел тӀенехаш хьакъахь, нах мел къахкош, хӀун а хиларх вешан долуш дерг, ма-дарра муьлхачу хьокъехь билгалдоккхуш Ӏаш ма ду вай. Иштта хьан билгалдаккха. Хьавала цу шиӀий такъият тӀехьара. Схьавалий, хьан билгалъяккха шен Ӏакъидат. Йоккхур яц иза. Иза йоккхур яц. Амма бохуш дерг я долуш долчу хьолах ма-дарра кхета хьо лууш валахь, дӀаладу ахьа Ибн Таймияте. Вайна юкъахь шерашкахь нах цецбуьйлуш, хӀинца а адам кхетта а доцуш лаьтташ дерг ду хьуна иза. Ва куфрал деш ву кафир бен кхин мила хуьлу, ва ширкал деш ву мушрик бен кхин мила хуьлу. Ибн Таймияте хаттахь, соьга ца хоьттуш, соьга хӀун де боху, суна ца хаьа муха хуьлу, хӀунда хуьлу. Ибн Таймият боху иза. Цо аьлларг дӀадуьйцуш ву со хьуна, ас кхин хӀума ца боху. Со хӀума вац, со Ибн Таймият вац, со цуьнан мутаӀеллим вац, я со Ӏелам стаг вац. ХӀокхо аьлларг ас дӀабоху, суна ца хаьа, со вели, сан болх чекхбели. ХӀинца хьайна лаахь мурджиъхо ала кхунна, хьайна лаахь кафир ала кхунна, муртад ала, хьайна луург ала, кхунна ала иза. Ахь кхунна аьлларг тӀаккха суна а ду хьуна иза. Амма суна аьлла, ахь Ибн Таймиятана ца аьлча, хӀара боккъала со ву техьа хӀокху галваьлларг? Я хӀун ду техьа кху дуьнен чохь лелаш долу харцо оцу кепара лелар? И ду-кх вайна юкъахь лелаш долу питана дерриге. Ахь ойла йича, ахь дика ойла йича, боккъалла боккха бала бу вай умматехь. Аьлча, вай къомехь, уммат аьлла дехьавер вац со, умматехь бес-бесара хир ду хьожуш. Вай къомехь боккха бала бу. Муха бу и бала аьлча, дин цӀарах Ӏехадо адам иза эрчо ю. Иза адам тешалур дац, дин цӀарах Ӏехош долу адам. Массо а агӀора, массо а агӀора дин цӀарах вай Ӏехадо къам, и тахана селхана доладелла дац. ХӀара вайна йовзуш йолчу хенашкахь, хӀокху бӀешерашкахь схьадогӀуш долу гӀуллакх ду. Цу дин цӀарах, къаьсттина цу дин цӀарах Ӏеха деш лелош ду вай. И Ӏеха ца дайта, ма Ӏехало аьлла, и харцо билгалйоккхуш верг, и уггар боьха верг хуьлу цундела. Уггар боьха верг массарна гергахь, массарна хьалха цхьабосса, массеран мостагӀалла, когаш тасар, маӀаш тасар, тӀетасабалар, кӀел когаш тасар, ерриге агӀонаш. ГӀовший цкъа тарлур болуш нах бац, тӀехула схьагучу суьртаца. Я тарлуш нах бац, амма хьуна кӀел ког тасар яхь санна церан барт бан а бац-кх. ХӀокху дуьнен чохь уггар церан барт болуш долу хӀума и ду-кх хьуна кӀел ког тасар яхь. ХӀоккхахь кхара кафирш бу бохуш болу наххий, хӀоккхахь и царна и кафирш бохуш берший. Ахьа лаьтташ, мел йоккха башхалла йолуш ши агӀо ю. ХӀокху шиъ агӀона юкъахь дов кара ца до хьуна, амма цу шинна юкъахь волу хьоьца ду-кх церан, вукхеран дов. Тамашийна дац иза тӀаккха? Муха кхуьур, муха кхеталур ву хьо цу гӀуллакхах? Хьайна ма луъу кхета, хьайна ца лаахь ца кхета вис. Амма хьал иштта ду-кх. Иштта долуш дерг ду-кх хьал. ХӀара Ибн Таймияти къамел ду-кх. ДӀаяздехьа хьайна деши меха долу къамел. Я цу дешица яздехьа и къамел дӀа. ويقال من قال كذا فهو كافر, олу хьуна иштта цхьа дош аьлларг. Цхьа керстаналлин дош ду-кх дуьйцург. Иштта цхьа дош, керстаналлин дош аьлларг, иза кафир ву олуш хуьлу хьуна. Олу хьуна цу тайпа дерг. لكن الشخص المعين. Амма къаьсттина цхьана стаганна الذي قاله, и дош аьлла волу, и керстаналлин дош аьлла волу къаьсттина цхьана стагана, لا يحكم بكفره, и кафир ву аьлла цуьнан хьукма дийр дац, Ибн Таймият бохар. حتى تقوم عليه الحجة, цуьнан цкъа хьуджат хоттадаллалц. Муха хила деза и, хӀай Ибн Таймият, дийцахь тхуна и хӀоттош долу хьуджат? التي يكفر تاركها, хӀинца и хьуджат дитинарг кафир хир волчу барамехь, и хьуджат тӀе ца лаьцнарг кафир хир волчу кепехь, оццул чӀогӀа цуьнан хьуджат хоттадаллалца, цуьнан и хьукма деш дац хьуна. И хьуджат муха хӀотто дезаш ду кеп а ю цо кхуза юха хьахош далахь, цуьнах шен чурх юха тӀаьхьа йогӀур йолун дела, цу тӀе дукха тидам ца бохуьйту вай, даха ца далархьама. Амма тидо е ахь цо аьлла долу дешнашна, التي يكفر تاركها, и хьуджат хоттадара до цхьаболчара, я вайна юкъахь хьа ма-хаззара, вуьшта Ӏелам наха олуш дерг а ду иза цхьаболчара. Къуръан, и хьуджат ду Къуръан дӀакхаьччахьана, Къуръан хезчахьана и хьуджат дӀакхаьчна даьлла. Бахам баха иза цхьаболчара. Цуьнан далил ду, дац, цуьнан хӀун бух бу, иштта юха тӀаьхьа догӀур ду вайна. Ткъа Ибн Таймият бохуш дерг а иштта ду-кх. Цу Ибн Таймиятан ца баха. Къуръан хезчахьана и хьуджат дӀакхаьчна. Муха хила дезаш ду и хьуджат? Билгалдоккху цо: التي يكفر تاركها, и хьуджат хӀинца тӀе ца лоцуш виснарг вуй, цунах кафир хир волчу кепара, оццул чӀогӀа дӀахӀоттийна, ахь хьуджат дӀахӀоттадахь, тӀаккха а бен цхьа стаг къаста а вина, цуьнан кафир ву ала йиш яц хьуна, бакъо яц хьуна боху Ибн Таймият. وهذا, хӀара, كما في نصوص الوعيد, кхерам тосуш долчу аяташ, хьадисашкахь ма-хиллара ду. فإن الله سبحانه وتعالى, лекха цӀена волу АллахӀ, يقول, боху: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما, боберийн даьхни зуламанца, харцонца дууш берш, إنما يأكلون في بطونهم نارا, цӀерах шайн гайш юзош бу уьш, وسيصلون سعيرا, уьш цӀергахь богур болуш бу. فهذا ونحوه, хӀара, кхунах тера дерг а, من نصوص الوعيد, и кхерам тосуш долу аяташ, хьадисаш дуй, уьш حق, бакъ ду хьуна уьш. لكن الشخص المعين, амма къаьсттина цхьана стагана, لا يشهد عليه بالوعيد, цуьнан хӀара кхерам бу хьуна аьлла, тоьшалла деш дац хьуна. Масала, аято хӀун боху? Боберийн даьхни дууш болуш, харцонца, зуламанца, бакъо йоцуш, боберийн даьхни дууш берш, церан цӀерах шайн гайш юзош ма бу уьш. Уьш цу цӀергахь богур ма бу боху. Дика ду. ХӀинца вевза-кх хьуна цхьа хьенех, хьайн лулахо, хьайн гергара, я милла а, боберийн даьхни диъна харцонца. И стаг вели. ХӀинца и вала ма веллина, и жоьжахатехь ву хӀинца ала йиш юй хьан? Яц дера-кх, цкъаллиг цкъа а. Яц дера-кх. ТӀаккха аято ца баха иза? Аято бохуш дерг юкъара хьукм ду. Амма цхьа стаг къаста а вина, цуьнан и хьукм деш дац, хӀунда аьлча хьуна ца хаьа Дала цуьнан гечдина, ца дина. Хьуна ца хаьа цуьнан кхин диканаш, масала, цуьнах дерг хӀинца тӀаьхьа хьахадо-кх ша Ибн Таймият. Хьуна ца хаьа цунах, хӀокху къаьсттина доккху цхьана стагах хилла гуду ца хаьа хьуна. Амма и гӀуллакх лелочун хьал девза хьуна, и гӀуллакх лелочунна цуьнан догӀуш дерг хӀара Ӏазап дуй хаьа хьуна. Делахь хӀара хьенех вуй, велла волу хьан лулахо, я хьан гергара стаг, и боберийн даьхни диъна волу. Иза хӀинца жоьжахатехь ву хьан ала йиш яц. Ва муха йиш яц, хӀокху аятехь ца боху иза, وسيصلون سعيرا, цӀергахь, уьш цӀергахь богур болуш ма бу. Аято ца боху иза. АллахӀа Къуръан чохь ца боху иза. Кхетий шу, хӀара мелла цхьатера ду. ХӀара цхьатера ду, ас баха ца веш, Ибн Таймият боху иза. Ибн Таймият боху и цхьатера ду. Догахь, ва ширк динарш, уьш иштта бу-кх, АллахӀа ца боху иза. Аято ца боху иза. АллахӀ Ӏедал доцуш, кхечу Ӏедалца хӀума кхел еш берш, уьш кафирш бу, АллахӀа ца боху иза, масала. Цу кепара дуьйцуш вайна хезна, хезча лаьтташ дерг ду-кх иза. Цунах тера ду хьуна хӀара а, боху цо тӀаккха. АллахӀа ца боху, боберийн даьхни харцонца дууш верг, уьш жоьжахатехь, цӀергахь богур болуш ма бу уьш, ца боху АллахӀа? Боху. ХӀинца и боберийн даьхни диъна харцонца цхьаъ вевза-кх хьуна, хӀинца и велла, велла-кх иза. ХӀинца и жоьжахатехь ву ала йиш юй хьан? Яц дера. Цкъаллиг цкъа а. ХӀун тӀаккха аято боху бакъ дац? Бакъ ду, аято дуьйцург хьо кхеташ вац-кх. ХӀун ду аято дуьйцург? Аято дуьйцург юкъара хьукм ду. ХӀара хӀума лелочунна догӀуш дерг ду. Амма и хӀума лелийна волу массарна а и Ӏазап тӀедоссо, хьайгара тӀедоссо йиш яц иза. Цигахь цунах доллург и хьуна ца хаьа. فلا يشهد لمعين. Цхьаъ къаста а вина, цуьнан тоьшалла дийр дац хьуна من أهل القبلة, къилба охӀлунах волу, бусулба верг ву-кх лууш верг, بالنار, жоьжахатаца. Бусулбачунна цхьа къаста а вина, хьенех хӀинца бобере даьхни дууш ма вара, иза хӀинца жоьжахатехь ма ву аьлла, дан йиш яц хьуна цу тайпа дерг боху. Хьан боху хаьий хьуна? Ибн Таймият боху хьуна, ас ца боху. لجواز أن لا يلحقه الوعيد. ХӀунда аьлча и кхерам, цу аятехь тесна болу и кхерам буй, и гӀуллакх лелийначун и ца хила йиш йолун дела. И бобере даьхни диънарш жоьжахатин цӀергахь богур бу бохура АллахӀа. Делахь, и бобере даьхни мел диънарг цу цӀергахь вага веза бохург дац. ХӀунда дац хаьий хьуна? ХӀунда дац аьлча, لفوات شرط أو ثبوت مانع. И цу хьокъехь, и цу цӀергахь вогур ву бохуш долчу хьокъехь болу цхьа бехкам дӀабала тарло, я и цу цӀерга кхочур воцуш цхьа дуьхьало нисъяла а тарло. فقد لا يكون التحريم بلغه. Хила тарло цунна и хьарам дуй хиъна доцуш. Бобере даьхни даар хьарам дуй цунна хиъна доцуш хила ма тарло. ТӀаккха ца хууш вара-кх иза. وقد يتوب من فعل المحرم. Я ша дина долу цу хьарам долчух тоба дан а ма тарло цо. ТӀаккха АллахӀа гечдина цунна Ӏазап лур доцуш. وقد تكون له حسنات عظيمة. Я даккхий цхьа диканаш хила ма тарло цунна, تمحو عقوبة ذلك المحرم. И шегара даьлла долу хьарамчух шена хир долу Ӏазап дӀадоккхур долуш. وقد يبتلى بمصائب. Я зе ма тарло иза цхьацца баланашца, تكفر, гечдийр долуш цунна. Аьлла ду кху жайни тӀехь. Амма Ибн Таймия цу Мажмуъ аль-Фатава чу хьаьвсича, вай кхузахь юкъара даьлла карийра, عنه бохуш долу дош. تكفر عنه, цунах, цунна гечдийр долуш. Оцу баланашца цуьнан къиношна гечдийр долуш. وقد يشفع فيه شفيع مطاع. Я АллахӀа шен шафаӀат къобалдийр долчо шафаӀат дан а ма тарло цунна. Кхетий хьо, хӀара цӀергахь вогур ву бохуш верг аято. ХӀара хӀума даьлла шегара велларг. ХӀара хьенех хӀинца цӀергахь ву шуна хьан ала йиш яц, хӀунда аьлча хӀара вай дагардина долу белхаш долун дела цу юкъахь хила тарлуш. Хьарам дуй ца хаьара цунна иза. Я тоба динера цо цунах, я цунах Дала цунна гечдийр долуш цул а даккхий диканаш дара цунна, я и валле АллахӀа цхьа бала тӀетесна зезийна гечдинера цунна цу къинах, я цхьана цхьаммо шафаӀат дийр ду цунна цу эхартахь АллахӀан пурбанца. Хьуна ца хаьа тӀаккха. Церах цхьанна декъашхо и хилли, тӀаккха йиш яц хьан цунна хьукам дан, жоьжахатехь ву иза аьлла. Ша-ша вийнарг, иракъолвелла, коьртах шена топ тоьхна, цхьана чу иккхина, масане. Хаьа вайна билггал и декъаза ваьлли. Хаьа вайна билггал и жоьжахатин некъ буй. И хӀаллак хилли, хаьа вайна. Билггал цхьа а шеко йоцуш. Иштта хӀума динарг и хӀаллак хилла ву, и жоьжахати да ву. Билггал вайн массарна хууш дерг ду иза. Дика ду. ХӀинца хьастагӀа. Шелахь цхьана жима стаг иракъолвелла. ХӀинца иза жоьжахатехь ву ала йиш юй вай? Яц дера-кх. Яц дера-кх. Хьуна хаьа, цунна и хьарам дуй хаар я ца хаар. Хьуна хаьа, цунна цу гӀуллакхах гечдийр долуш АллахӀа цхьа даккхий кхин диканаш цунна дар я дацар. Хьуна хаьа, цунна цхьамма шафаӀат АллахӀа пурба делла цунна диний. Хьуна хаьа. Хаа йиш юй хьуна иза? Яц. ТӀаккха яцахь, хьуна ца хаьа хӀинца и жоьжахатехь ву вац а. Хьуна ца хаьа цунах дерг. Цундела хӀара некъ вай бийцар, ша-ша иракъолвелла, ша-ша вер, и хӀун ду? Иза жоьжахати воьдуш болу некъ бу-кх. И стаг жоьжахати кхачош долу хӀума ду-кх. Иштта ша-ша вийнарг жоьжахатехь хир волуш ву-кх. Шеко юй цу хьокъехь? Цхьа а шеко яц. Амма хӀинца ира мел олвелларг, ша шен топ мел тоьхнарг, ша-ша цхьана берх иккхина мел велларг бусулбанаш бу-кх вай буьйцуш. Уьш хӀинца жоьжахатехь бу ала йиш юй? Яц дера-кх. И санна хӀума ду-кх. Но такфир хьокъехь дерг а. Ибн Таймията бохура, ас ца боху. И санна хӀума ду-кх хӀара, боху цо. Даьлла хир ду цуьнгара керстаналла. И керстаналла даьлла кафир ву олу. Амма ца олу цхьа стаг къаста а вина, цуьнан хьо кафир ву хьуна олий хьукм ца до цуьнан, боху Ибн Таймията. وهكذا الأقوال التي يكفر قائلها. Иштта ду хьуна и кхидолу дешнаш а, и аьллачо, и дешнаш аьллачо керстаналла деш долу дешнаш, قد يكون الرجل, наггахь ма цкъа-цкъа ма стаг хила тарло, и аьлла волу, لم تبلغه النصوص الموجبة لمعرفة الحق, цу хьокъехь долу бакъдерг довзуьйтуш долу далилаш, аят, хьадис, цуьнга дӀакхаьчна доцуш. وقد تكون عنده, я дӀакхаьчна хила тарло цуьнга уьш, ولم تثبت عنده, амма уьш бух болуш ца нисделла цуьнан гергахь. Цу хьокъехь долу хьадисаш хезна-м хир ду цуьнан, амма уьш бух болуш ца хетта цуьнан, масала. أو لم يتمكن من فهمها, я церах кхетар тар ца делла цуьнан, нис ца делла цуьнан. Церах кхета ца велла иза нийса кхета ма-веззара. وقد يكون قد عرضت له شبهات, я цхьацца цакхетамаш тӀенисбелла цуьнан. يعذره الله بها, АллахӀа цу белхашца цунна бехказа лолур йолуш. فمن كان من المؤمنين مجتهدا, ткъа муъмин нахах волуш, бусулбачех волуш, и къахьегна цу хьокъехь нийсачунна тӀекхиа гӀиртина, في طلب الحق, и бакъдерг лоьхуш, وأخطأ, цул тӀаьхьа и гӀалат веллехь, فإن الله يغفر له خطأه, АллахӀа цуьнан гӀалат валарна гечдийр ма ду, كائنا من كان ду кху тӀехь. Ибн Таймийят цу Мажмуъул Фатава чу хьоьжуча, ما كان аьлла карийр ван. كائنا ما كان, хӀун а и далахь а. من كان аьлча, милла и валахь а хир дара. سواء كان في المسائل النظرية, хуьлийла иза, башхалла яц хьуна, Ӏакъидат хаттаршкахь, أو العملية, я Ӏибадатан хаттаршкахь, башхалла яц хьуна. А чинни хаттаршкахьа хила дезарг вай цунах и билгалдаьккхинарг ду хьуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа «وهذا» аьлла ду, вов царний. И вов ца карийра вайна Мажмуъул Фатава цу Ибн Таймийят шен жайни чохь. «هذا» аьлла долуш дара. «هذا الذي عليه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم», хӀара ду-кх пайхамар асхьабаш олуш хилларг. Церан хилла йолу Ӏакъидат, церан хилла болу болх кху хьокъехь, иштта хӀинца хьуна хаза ма-хаззара. Хьуна ма-гарра хилла бу хьуна уьш цу тӀехь. «وجماهير أئمة الإسلام», ислам динан дукхах болу Ӏелам нах а. Ислам динах дукхах болу Ӏелам нах бохуш дерг а иза ду хьуна. Пайхамар асхьабаш бохуш дерг а и дара хьуна, боху-кх хьоьга Ибн Таймийят. ТӀаккха мурджиъхо мила хӀугу тхойшинах, билгалдехьа суна. Мила хӀугу тхойшинах мурджиъхо? Ахь тхойши ву алахь, я Ибн Таймийят ву алахь, со кхеталур ву, амма ахьа со ву мурджиъхо, Ибн Таймийят вац алахь, со тӀаккха боккъал ца кхетало кху гӀуллакхах. Боккъал кхета ца ло кху гӀуллакхах тӀаккха. Иштта аццехь чекхдолу Ибн Таймийята къамел Мажмуъул Фатава олуш долу жайни чуьра, и вай хьахийна йолу агӀонаш тӀера. ТӀаккха цул тӀаьхьа, وقال القاسمي, имам Къасимис боху, Махьасину Таъвил олуш тафсир жайна ду кхуьнан, хӀара цо боху, цу шен тафсир жайнангахь. Даладо цо, حاكيا عن شيخ الإسلام, ас Ибн Таймиятах къамел деш ву-кх хӀара, цуьнгара, цуьнан къамел шен жайни чу схьадалийна, кхо деш. ХӀинца Ибн Таймият бохуш долу цуьнан къамел ду хӀара аьлла схьадалийна-кх хӀара имам Къасимиса шен Махьасину Таъвил олуш долу жайни чу. ХӀун бохура цо? المقصود, лууш дерг, أن مذاهب الأئمة, кхин хьалхара хьадохуш шен къамел ду цу къамел юкъара, я цу къамелах схьадаьккхина ду-кх кхо хӀара шена дезаш долу къамел. Кхуза я вайна оьшуш долу къамел. أن مذاهب الأئمة, баккхийчу имамашийн мазхӀаб, церан некъ, مبنية على هذا التفصيل, хӀокху кепара и доькъуш хиларна тӀедоьгӀна бу хьуна. И вай дийцина долу хӀара юкъара хьал дийцарий, и хьукм цхьаьна тӀедоссадарий бохуш дерг дуй, иштта и шина кепара хӀума ду аьлла, и доькъуш, ачча кепара, шина кепара и лоруш, схьадеана ду хьуна хӀара баккхийчу имамаш кху ислам динера. Цаьргара иштта схьадеана ду хьуна иза, боху цо. بالفرق, декъар, بين النوع والعين, и юкъара дийцарий, цхьаъ къасторий. Вай масалш ма даладара. Дела воцчуьнга дехар, я керста нахана тӀехӀоьттина, бусулба нахана дуьхьал валар. ХӀун ду? Ширк ду, куфралла ду. Амма и деш верг мила ву тӀаккха? Кафир ву-кх, мушрик ву-кх, мила хир ву? Ширк, куфралла динарг кафир, мушрик бен кхин мила хир ву? ТӀаккха до хьенех ву-кх и кафир, мушрик? Вац. И кхин хӀума ду. Иза بالفرق بين النوع, и юкъара хьукм дарий, и вай хьалхара динарг. والعين, цхьаъ къастийна дарий, до хьенех ву Дела воцчуьнга доьхуш верг, я иштта бусулба нахана дуьхьал, керста нахана юххе хӀоьттинарг. ТӀаккха и кафир ву-кх, и ву-кх и мушрик? Вац. И хьукма иштта доькъуш дац. И хьукма цунах дерг ас кепара, шина кепара ду. Юкъара дийцарий, и ша хӀума ду, амма и юкъара дийцина долу хьукм цхьаьна тӀедоссадар, и гуттар а кхин хӀума ду. بل, мелхо, لا يختلف القول عن الإمام أحمد. Имам Ахьмад вуй, цуьнан къамелехь кхин цхьа кхечу кепара бес-бесара хӀуманаш а дац хьуна. وسائر أئمة الإسلام, кхин болу кху ислам динан имамаш буй, цаьргара, церан къамелашахь а кхин кхечу кепара аьлла кху хьокъехь кхин дешнаш дац хьуна, كمالك وأبي حنيفة والشافعي, имам Малик, Абу Хьанифат, имам ШафиӀи санна, ас имамаша бохуш дерг ду хьуна иза. أنهم لا يكفرون المرجئة, цара мурджиъхой буй, царна такфир ца дина-кх цара. الذين يقولون, олуш болу, цу мурджиъхоша олуш дерг хӀун дара? الإيمان, ийман, قول بلا عمل. Ахь маттехула схьа аьлчхьана шахӀадат схьадалийчхьана тоьаш ду, цхьа Ӏамал ян ца оьшуш бохуш болу мурджиъхой буй, царна ца ди дан хьуна кхара такфир. Цу имам Ахьмада, имам Малика, Абу Хьанифата, имам Абу Хьанифата, имам ШафиӀис, кхара ца ди дан хьуна царна такфир. ونصوصهم صريحة, церан къамелаш, хӀокху имамашийн къамелаша къеггина ду хьуна цу хьокъехь, بالامتناع عن تكفير الخوارج والقدرية, хавариджий, къадарияти тобанашна цара такфир ца дар, وغيرهم, уьш йоцу кхийолу тобанаша масане яра уьш. Цу тайпа йолчу цу тобанашка хӀокху массара и такфир дарх юхатохар, юхатухуш церан къамелаш хилар, уьш къеггина ду хьуна боху. Хьенан къамелаш ду уьш къеггина дерг, царна иштта цу тобанашна а царна такфир дан мегар дац бохуш долу къамелаш хьенан ду? Имам Ахьмади, имам Абу Хьанифати, имам ШафиӀи, имам Малики, церан ду хьуна боху хӀокху. Хьамма Ибн Таймият боху хӀокху иза. ТӀаккха кхидӀа إلى أن قال, иштта кхидӀа цо аллалц аьлла. Далий цо, вай тохара билгал ма-даккхара, ша кхузахь хӀинца къамел хадош дуй хоуьйтуш хьуна. Ӏилман аманат лардеш хьуна. Ши Ӏилма стаг хилар билгало гойтуш хьуна. И Ӏилма шен дезарге, шен оьшарге схьа а ийзош, кегош ца хилар довзуьйтуш хьуна. ТӀаккха и юкъахь вайна кху чурхан юкъахь вайна оьшуш доцуш долу къамел кху юкъара хада дина, кхидӀа са дала дукхо. والإمام الشافعي, хӀинца кхидӀа дӀадоьдуш долу къамел имам Къасимичун къамел ду, цо Ибн Таймият цуьнгара дуьйцуш ду ша хӀара, цуьнгара хезна ду шена хӀара аьлла дуьйцуш ду кхара Къасимичо. Цо боху кхидӀа: والإمام الشافعي, имам ШафиӀи, لما ناظر, цо и къовсаме охьахиъначу хенахь, и къовсавеллачу хенахь, حفص الفرد олуш волу стаг вуй, цуьнца, и мила вара, من أئمة المعطلة, и АллахӀе куцош дӀадохуш болу, уьш тӀе ца лоцуш болу нах буй, церан имамашах цхьаъ вара кхара. Цхьа муьлха-муьлха а вацара хьуна хӀара. Я мелхо а деккъа Ӏилма дерг а вацара хьуна хӀара. Церан цу некъахь, и АллахӀе куцош къобал ца дар некъахьа болу церан имамаш буй, баккхий имамаш, церах цхьаъ вара-кх иза боху. Цо хӀун динера, я муьлхачу хьокъехь хиллера и къовсам, في مسألة القرآن مخلوق, Къуръан кхоьллина ду бохуш долчу хаттарехь хиллера и къовсам. Вай тохура цкъа билгал ма-дарра, имам Ахьмад зийна долу гӀуллакх дара хӀара, Къуръан кхоьллина ду бохуш дерг. И Къуръан кхоьллина ду, и дешнаш аьлчахьана ваьллера-кх. Амма цу замангахь хӀара бала дукха сов баьлла, лазаме баьлла, и хьекъал-кхетам боцу нах, сонта нах дукха сов бевлла хилларг хӀун дара? Балха оьцуш верг ур-аттал балха а ца эцара. Молла я имамал ца дайтара. Цкъа дуьххьара Ӏакъидат билгалъяьккхина бен. Къуръан кхоьллина дуй? Ахь ду алахь, дӀаоьцуш ву хьо массанхьа, дац алахьа, хьайн цӀа гӀо. Хьоьга кхин дийца хӀума дац, дӀахьажош ву хьо. И дерриге, и ерриге агӀо лелош, зе ваьккхира-кх имам Ахьмад. Иштта и имам Ахьмад зийна долу хаттар ду хӀара, вуьшта аьлча, цӀена керстаналлин гӀуллакх дара-кх иза, Къуръан ахь кхоьллина ду бахь, иза цӀена керстаналла ду. АллахӀ воцчуьнга доьхург, декхар и ширк дуй муха хаьа хьуна, керстаналла дуй муха хаьа хьуна, изза ду-кх Къуръан кхоьллина ду ахь алар а. Ткъа иза цаьрга лаахь ца лаахь олуьйтуш дара-кх. Маьждиг чу имам вогӀуш а, я дарсехь, иштта кхидӀа а. ТӀаккха имам Ахьмада къаьсттина шен цу Ӏакъидатангахь яздина долчу жайна чохь цхьаьна дуьйцуш дерг дара иза. И Къуръан кхоьллина ду алар, иза керстаналла хилар бохуш. Хьовсалаш тӀаккха, имам ШафиӀис цу хьокъехь хӀун олу. قال له الإمام الشافعي, имам ШафиӀис элира цуьнга. Цкъа кхидӀа дагӀале билгалдаккха лаьа кхузахьа, и АллахӀе куцош дӀадохучарах, церан имамашах цхьаъ вара иза, и Хьафсул Фард, элира-кх цо. Кхетий шу тӀаккха хӀокху гӀуллакхах цкъа дуьххьара? Вайн юкъахь лелаш болу лазамца дустар гӀуллакх. ТӀаккха хьайна лаахь имам ШафиӀи муржиъхо ву ала, тӀаккха сайна тӀелоцур ду хьуна иза. Амма цкъа хьолах дика кхета, дуста иза вай долу хьолаца. И АллахӀе куцош дӀадохучеран имамашах, церан хьалхабевллачарах, церан Ӏелам нахах цхьаъ вара хӀара боху. ХӀара Хьафсул Фард. ТӀаккха кхо бохуш дерг хӀун дара? Къуръан кхоьллина ду бахара. А Къуръан кхоьллина ду бахар хӀун дара? ЦӀена керстанал дара. ЦӀена. Кхин цхьа а хӀума доцуш, цӀена керстанал дара иза. ТӀаккха дика ду. ХӀинца цӀена и керстанал дуй билгалдели вайна, и керстанал шегара даьлларг мила ву? И АллахӀе куцаш дацаре дечарах церан имам ву-кх. Вуьшта аьлча, церан Ӏелам стаг вац иза ву. ТӀаккха суна ца хаарий, Ӏилма дацарий бохуш дерг дац кхузахь. Ӏилма долуш, дешна а дешна стаг ву-кх, мелхо церан имамашах ву-кх, кхин хӀун хила деза? Кхетий тахана вай далош долу масалш? Оцу цхьана хӀун дешна я дешна ца дешна ца хууш. Цхьана вахана, цхьа хьавеана хилчахьана, цуьнгара хууш ца хууш цхьа ширк, таъвилаца я кхечу хӀуманца даьлча, цуьнан ахь муха ца до такфир? И дешна Ӏилма а долуш ма ву иза. ХӀинца имам ШафиӀин дуьхьал охьахиъна волу Хьафс Фард вуй, дешна Ӏилма а долуш вацара хьуна хӀара, хӀара мелхо и дешна Ӏилма а долчарна юкъахь имамашах цхьаъ вара хьуна. Кхетий вай? Ткъа цо дуьйцуш дерг цхьа жима керстанал дац хьуна, я цхьа забаре керстанал дац хьуна. Боккъал кхераме керстанал ду хьуна, Къуръан кхоьллина ду бохуш дерг. ХӀинца цу стаге имам ШафиӀис хӀун боху хьажахь? قال له الإمام الشافعي, имам ШафиӀис элира цуьнга. Цуьнца къовсалуш, диспут олий цунах, ечу хенахь. Цуьнан къамеле ладоьгӀна, цо дуьйцучуьнга ша ладоьгӀча, имам ШафиӀис элира цуьнга: كفرت بالله العظيم. Сийлахь волчу АллахӀаца керстанал ма де ахь. МашаАллахӀ, нисван дезарг дац хӀара. Кафир ву ца боху цо иза? Ца боху дера-кх. Ца боху дера-кх. Хьуна моьтту-кх иштта. Хьайна ца довзийчуьнца хьуна моьтту-кх иза иштта. Цо боху. ХӀинца и хьуна моьттуш дуй билгалдаккха, и вай билгалдаьккхича, вай къамелаца царний, ахь, имам хьайна муржиъхо вара аьлла дӀадерзор ду, цундела вай хьуна Ибн Таймият хӀун боху билгалдоккху. ХӀара къамел кху МаджмуӀул Фатава чохь. Аьлча, имам Къасимис шен Махьасину Таъвил олучу жайни чохь далош ду, Ибн Таймият дина къамел ду хӀара аьлла. Цуьнгара дуьйцуш хӀара къамел. Ткъа хӀинца كفرت بالله العظيم. Сийлахь волчу АллахӀаца керстанал ма де ахь, бохура-кх цо. ХӀинца цо динарг такфир дарий цу стагана, имам ШафиӀис? Имам ШафиӀис цу Хьафс Фардан динарг такфир дарий? А кхин хӀун ду иза? Сийлахь волчу АллахӀаца керстанал ма де ахь бохуш хилча, кхин такфир бен кхин хӀун ду иза? Цунна такфир дина-кх имам ШафиӀис? Ца дина. Улле а ца дина. И ца дина боху вай вешан къамелаца дийцича, и тӀе ца лаца атта хир ду хьуна, цундела вай вешан къамел дийр дац, вай я Ибн Таймият къамел даладо-кх хьуна. Мичара даладо хаьий хьуна? Мухтасарул Фатавал Мисрия олуш долу цу жайни чуьра. Хьалхара том, 78-гӀа агӀон тӀера. Ибн Таймията хӀара къамел, хӀара дийцар, хӀара Хьафс, имам ШафиӀи цуьнца нисделла долу хӀара дийцар далочехь, изза кхуззара дешнаш царний, كفرت بالله العظيم, сийлахь волу АллахӀаца керстанал ма де ахь аьлча, кхидӀа боху. Цунах дерг кхетош Ибн Таймият. Ай, цуьнан маьӀна, цунах лууш дерг хӀун дара цуьнан? قولك كفر, хӀара ахь аьлла долу дешнаш дуй, иза керстаналлин дешнаш ду хьуна бохург дара цуьнан иза. ولهذا لم يسع في قتله، ولم يسع في قتله. Цундела и вен а ца хиртира иза. ولو كان عنده كافر لسعى في قتله. И шена кафир хеташ хиллехьара ма, и вейта хьаьжжина хир вара имам ШафиӀи. ХӀара вукху жайни чуьра къамел дара вай, дика кхетийта хӀокху меттигах юкъадалийна. Кху вай доьшуш долу жайни чуьра къамел кхидӀа дӀадуьгу вай. كفرت بالله العظيم, элира имам ШафиӀис цуьнга, сийлахь волчу АллахӀаца керстанал ма дина ахь аьлла. وكفره, цо динарг и керстанал лерира имам ШафиӀис. ولم يحكم بردته, амма и динах араваьлла, и цунах муртад хилла хӀинца аьлла хьукма ца дира цо цуьнан. بمجرد ذلك, и дешнаш цуьнгара девллера аьлла. И Къуръан кхоьллина ду бохуш долу дешнаш цуьнгара девллера аьлла, цуьнан и хьукма ца дира хьуна цо. Ахь деш дерг керстанал ду хьуна аьлла, тӀекхийна и деш верг дӀавига, хӀун а дан, и агӀо-м лелийра цо, масала. Амма цуьнан хьукма ца дира хьуна цо, хьо хӀинца кафир ву, дӀавало, аравала хӀокху чуьра аьлла. И хьукма ца дира хьуна цо цуьнан, боху цо. ولو اعتقد, хьажалахь, цо, имам ШафиӀи, цуьнан дог тешна хиллехьара, цуьнан Ӏакъидат, цуьнан дегтешам хиллехьара, ردته, и динах араваьлла аьлла, وكفره, цо керстанал дина аьлла, لسعى في قتله, и вейта араваьлла хила ма вара иза. И вейта, хӀара стаг вен везаш ву шуна аьлла. ХӀунда аьлча имам ШафиӀи цхьа кхиболу нахах тера мел-мелла стаг ма вац, имам ШафиӀи имам ву. Имам ву, хӀара Ӏелам стаг хилла ца Ӏаш имам ву. ТӀаккха паччахьан, къедан, кхо дӀакхайкхам бан безаш бу, билгалдаккха дезаш ду, хӀокхахь билгалдаккха дезаш дерг, хӀокхо довзийта дезаш ду. ХӀара вен везачун дан дезарг билгалдаккха дезаш ву хӀара Ӏилманча кхузахь, масала. ТӀаккха ХӀара имам ШафиӀи шена хӀара кафир хетташехьа, дог къедане, паччахье, хӀокхунца йист яккха ца олуш, Ӏан йиш яцара. Ӏан йиш яцара. Шена иштта хетта хилла яра, хӀара динах аравелла яра, муртад хилла, а муртад дан хӀун дан дезаш ду? Вен везаш ву бара пайхамар хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вен везаш ву иза. ТӀаккха и вен везаш волу муртад да, имам ШафиӀи ца вуьйш Ӏийр вара, и вен ца олуш Ӏийр вара къедане, паччахье, амире, масала, вацара дера, Ӏан йиш яцара. Цундела цӀа гӀула. Цундела имам ШафиӀи и вен гӀерташ, и вейца цунна тӀаьхьаваьлла ца леларца вайна билгалдолуш дерг хӀун ду? Цо цунна такфир дина ца хилар. Цо дуьйцуш хилларг, «كفرت بالله العظيم», сийлахь волу АллахӀаца керстаналла ма ди ахь бохуш дерг, и цо динарг дуьйцуш ву иза. И цо динарг, хӀара хьоьгара даьлларг, хӀара керстаналла ду хьуна боху цо. Амма хьо кафир ву ца боху цо. Я дешнашка а, хьан хьаьжча а къегина билгал ду иза. Цуьнга хьо кафир ву хьуна хӀинца ца боху цо. Керстаналла ди ахь боху цо. ХӀара ахь динарг ду, и керстаналла ду боху цо. Кхетий вай, масала, лелочуьнга доьхуш верг. Лелочуьнга дехар хӀун ду? Ширк ду-кх ширк деш верг, мушрик ву-кх. Вукху агӀор аьлча. Лелочуьнга доьхуш цхьаъ гича: «Эй, ширк деш ву хьо», аьлча, харц дуй иза? Харц дац. Амма харц маца хуьлу иза? «Эй, мушрик ву хьо хӀинца», ахь аьлча, тӀаккха хуьлу-кх. Хьо цунна хьукм деш, хьо такфир деш маца хуьлу цунна? «Эй, хьо мушрик ву хӀинца», ахь аьлча, хьо хӀинца цунна хьукм деш ву, цунна такфир деш ву. Амма ахь цуьнга: «Эй, ширк деш ву хьо», аьлча, хьо цунна такфир деш вац. Хьо цо деш верг дӀадуьйцуш ву хьо. ХӀара ахь деш дерг ширк ду хьуна аьлла, цунна билгалдоккхуш ву хьо. Хьан ният муха далахь а, хьан нисделларг кхузахь и ду. ТӀаккха имам ШафиӀис иштта элира цуьнга, хӀара ахь динарг керстаналла ду хьуна аьлла. Амма цунна такфир ца дира цо. Цо цунна такфир дина хиллера имам ШафиӀис. Имам ШафиӀис цу Хьафс Фардан такфир дина хиллера, хӀун дина хилар дара имам ШафиӀис? Я хӀун дар тӀехь дара цунна? ХӀун дан декхарийлахь вара и Далла гергахь? Цунна тӀехь дерг и декхарийлахь верг, паччахье къедане даьккхина и гӀуллакх, хьенех муртад ваьлла шуна, цо керстаналла ди, иза ве аьлла, и вейта дезаш вара-кх иза. А лелийра имам ШафиӀис и? Ца лелийра. Ца лелийра, уллий а. Бала ца кхечира, дага ца деара. Цхьаммо а цуьнан гонахьа болчара, уллехь болчара ала ца элира, кега ца дира иза, хӀинца и ве вогӀий, и ве везий, иза кафир, цунна тӀехӀоттийна ламаз, хьалхаваьлла, такбир, кхидӀа дерг мигир дуй, даций. Аша ойла йой цу хӀуманна? ЧӀогӀа боккха бала бу шуна. ХӀара тахана вай къомехь берг хӀокху лазар хьокъехь. ЧӀогӀа боккха бала. Муха бац и бала, мел гӀуллакх дерг доцург, ва Ӏилманца верг воцург, цхьана хӀуманца ламазца бала боцург цхьаьна. Такфиран тӀаьхьа ваьлла еш ву-кх. Хьенех кафир вуй, минех муртад вуй. Важа тӀагӀут дуй, важа мушрик дуй. Дуй, и дуй, хӀун ду мукъане хаьий хьуна уьш? Ца хаьа, наха иштта дуьйцуш хаза-кх. Кхин ца хаьа хӀума. Долчул хаза дерг. Ас цкъа масех дийцира иза. Моццул чӀогӀа кхетам боцуш деш ду и къамелаш дечара аьлча, масална, иштта цхьаьнца къамел нисделча, и такфир лазар кхетта вац ша. Делахь а цхьа хаттар дара шен хьоьга. ХӀара такфир деш берш шош цхьа суннатехь нисбелла ма бу хӀорш кхидӀа долчунна тӀехь. Я вуьшта аьлча, ширкаш деш ма бац хӀорш, баций боху. Баций аьлла кеган дам хӀуманаш хир ду, делахь а, тӀехула хьо ала гӀерташ дерг кхидӀа дийцахь бац, ца хуьлуьйту вайшимма. ТӀаккха хӀорш, оьрсийн маттахь боху цо, единобожникаш бу, догахь ширкаш деш берш бу. И ширкаш деш болчарна бехказло ю боху ахь. И царна ма еллара бехказло хӀокхарна а, хӀорш единобожникаш болу, кхарна а хӀунда ца ло ахь боху. ТӀаккха цо кхета ца кхета, хӀун ала гӀерта? Муха бехказло? Бехказло ца елла, хӀун хилла, кхин хилла, цхьа мелла къамел дӀадоьду. ТӀаккха цхьа жимма тӀекхуьуш вац со и ала гӀертачух. ТӀаккха цхьа кепара хаттар хотту-кх ас. Ванах, ас царна и бехказло ца елла хӀун дина ас цигахь царна аьлла. Ахь уьш галбевлла бу ца бахара боху цо. Баха боху ас. ТӀаккха хӀун хилла бан галбевлла бу бан? ТӀаккха бехказло хӀунда ца ло? ТӀаккха иштта цхьа хӀума нисло жиммал. ТӀаккха боху цо. ТӀаккха билгалдолу-кх, хӀара кхузахь цу гӀуллакхах муха кхеташ ву. Ас уьш галбевлла бу алара, и дац и такфир боху-кх. Ва субханаллахӀ. Стаг галваьлла ву алари, стагана такфир дарри, и башхалла ца йойуш, хьо соьга такфир дуьйцуш ву, соьца такфир къуьйсуш ву хьо. Стаг галваьлла ву аьлча, стаг кафир ву аьлча, цу шинна юкъахь башхалла юй ца хууш волу стага такфир дуьйцуш ву-кх. Вай лоьш цу гӀуллакх. Мел боккха бала бу хӀара, кхин хӀун хила беза, кхин мел боккха бала хила беза вайгахь. Аша ойла йо цу хӀуманна. Стаг кафир ву, боху ахь, Важа стаг галваьлла ву боху ахь. ХӀинца и ахь бохуш дерг шиъ цхьатера ду моьтту вукхунна. Амма хьоьца такфир къуьйсу-кх цо. И дан дезий, ца дезий, бехказло юй, яций, хьоьца такфир къуьйсу-кх цо. Хьо галваьлла хеташ, хьо мурджихо хеташ, хьо хьераваьлла, хьо маьӀшевлла хеташ, хьоьца такфир къуьйсуш ву, хӀокхунна кафир бохург, галваьлла бохург башхалла ца йоьсу шина юкъара. Иштта ду-кх хьал. Цундела и лазар, хӀара бала вайгахь болуш болу бала, верриге, воккха, жима стаг, зуда, бер, аган чохь верг, верриге такфир муха дан деза, такфир хьуджат хӀотто деза ахь аьлча, хьуджат къобалдеш берш. ХӀа, и хьуджат хӀоттийна бен дан йиш яц, иза бехказло ю бохуш берш, уьш бӀаьрзло тӀаккха. Церан пӀелгаш, юьхьигаш кӀамло церан, когаш кӀам беш хуьлу уьш. Ва нах, тӀаккха царна хьуджат муха хӀоттор дара те? Вай дакъана вай царна хьуджат хӀоттахь, цара вай дойур ду, вай чудухкур ду, вай хьийзор ду, вайна хаа ма хаий. Муха хӀотто деза вай и хьуджат, хӀун дийр дара те? Мила валор вара те? Мила зӀене воккхур вара те? Хьенех Ӏелам стаг зӀене вер варий те? Хьуджат хӀоттор дан. Ва хьоьга хьабахар дерриге леладе. Хьан хьийзош ву хьо. Дала тӀедиллина ваджиб ду хьуна иза. Дала омра дина хьоьга, пайхамар омра дина хьоьга. Хьан боху хьоьга и леладе? Хьан декхар, хьан хӀун бала бу? Хьан хӀун бала бу? Хьан хӀун хӀоттина? Хьан ийзош ву хьо цу юккъе? Доккха хӀума дац иза. Ӏилман хьожа кхетта, ахь Ӏункар дерзина кера Къуръан дерш, и Ӏункар дуй ца хууш. Бисмилла дӀадеша аьлча, 10 гӀалат лахара хьуна дийр долуш. Ламаз эца ахь дӀахӀоттийча хьуна, нийса ламаз эца гайта хуур доцуш волу стаг, хьуна такфир дуьйцу, хьуджат дуьйцу, и бусулба, муртад, цхьа дуьнен тӀехь мел долу даккхий Ӏелам нах ларлуш долу хеттарш дуьйцу. И юха сагатдо кхетта волчерах а, кхерах, и бехказло луш, и такфир ца деш, ларлуш берш, хӀорш бу чӀогӀа холчахь сагатдеш, ва дог лозуш, мила валийна, муха хьуджат хӀоттадойтур дара те царна? ХӀа, и хӀотто дезаш дуй хаьа, бехказлонаш юй хаьа, хӀинца и сиха и бехказло дӀаяккха, и хьуджат хӀоттийна, царна и билеташ дӀамолур дара те, шу кафирш ду, шу муртадш ду, шу жоьжахати дӀадуьллу аьлла, царна билеташ дӀадала сиха хӀун дийр дара те бохуш, бӀаьрзбелла ду-кх адам, адамехь кхин бала бац-кх тахана вай замангахь. Вай къоман берриге бала, берриге бала тахана и цхьа бала хилла-кх. Кхин бала бац-кх вай къомехь. Инзаре хӀума дац иза. ТӀаккха хӀинца хьажалахь, вайна юкъахь долуш долу хӀара гӀуллакх, имам ШафиӀи замангахь хилларг. Ойла ехьа, дехар ду сан хьоьга чӀогӀа. Дика ойла ехьа. ХӀинца ас къамел деш хилла ойла ца бахьа хьуна, ас хӀара кӀезиг ю хьуна. Тховсале цхьа буьйса яхь кху гӀуллакхана. Дика охьахай вай дарс дӀадаьлча, ойла еш, 2, 3, 4, 10 сахьтехь. Имам ШафиӀина хьалха охьахуу стаг. Имам ШафиӀи мила ву? Имам ШафиӀи. Кхин хӀун дийца ас хьуна? Кхин дийца оьший ас хьуна? Имам ШафиӀи ву. Цунна дуьхьал охьахиънарг мила ву? Мин аимматил муӀаттила. И галйолу, и АллахӀ куцаш харц деш болу нах буй, церан имамашах цхьаъ ву. Ахь до Сири ван, Египте ван, цхьаъ яьккхина, хӀара яьккхина, важа яьккхина бохуш болу, и тӀогӀа хӀуманаш лелийнарш буй, и вац хӀокхахь верг. ХӀокхахь верг серьёзный стаг олий цунах ву. ХӀокхахь верг Ӏелам стаг, даржехь стаг ву, имам ШафиӀина дуьхьал охьахиънарг. Иштта бен имам ШафиӀис охьахуур ма вац стаг. Иштта цуьнца бен имам ШафиӀи хуур ма вац охьа. Имам ШафиӀи цуьнца охьахаар ца билгалдолу вай, и Ӏелам стаг вуй. Амма мелхо Ибн Таймият хӀун боху иза? Мин аимматил муӀаттила, церан имамашах цхьаъ вара иза боху. Ойла яхь цуьнан. ХӀокху 2-3 шо даьккхиний, 10, 15 шо даьккхиний цӀа веана вац хьуна. Церан имамашах, цу галбевллачеран имамашах цхьаъ ву хьуна. ХӀара охьахиъна, хӀинца хӀара Ӏилма долуш вуй ваций, хӀара хӀокхунна бехказло ца хаарна дуй даций, ца хууш ма ваций бохуш долу. И хӀуманаш дуй вайна юкъахь лелаш долу. Хьажалахь, дика тидоелахь цу дерригенна. Вайна юкъахь лелаш дерг хӀун ду, догахь деш, 10 шо, 15 шо даьккхина хьан цӀа веана ма ву, цунна Ӏарбо мотт хаьа, доьшалла яьлла, Ӏелам нах гина, цунна хаа ма хаьа, и ца хууш ма вац цо дӀа тӀедогӀуьйтуш долу такфир дуй, и хууш вара хьуна хӀара. ХӀара мелхо церан имамашах вара хьуна, 10-15 шарахь дешна вац хьуна, церан имамашах вара хьуна. Имам ШафиӀис хӀун элира цуьнга? Кафарта биллахил Ӏазим, сийлахь волчу АллахӀаца керстанал ма дина ахь. Сийлахь волчу АллахӀаца керстанал дина ахь. Ва каффараху, боху имам Ибн Таймият. Цуьнан и гӀуллакх керстанал лерира цо. Ва лам яхькум би риддатихи, и динах араваьлла ца лерира цо. Би муджарради залика, декъа цуьнгара даьлла долу цу хӀуманца. Ва лав иӀтакъада риддатаху, и динах араваьлла муртад цо и лаьрра хиллехьара, ва каффараху, цуьнан такфир дина а цо хиллехьара, ла саӀа фи къатлихи, 90 араваьлла хир вара иза. Имам ШафиӀи цуьнца къовса а велира, цуьнца охьа а хиира, дика тидоелахь. Цу Ӏилма долуш волу, цу церан, цу харцонна тӀехь болчеран имамашах цхьаъ волу кхуьнца охьа а хиъна, Ӏилма дийцира, и диспут йира, къевсира, цуьнгара кхуьнан керстанал гучуделира. Имам ШафиӀис дӀа а элира цуьнга, сийлахь волчу АллахӀаца керстанал ма де ахь аьлла. Амма хӀинца хаза дерг. Имам ШафиӀи, я цу гонахьа хиллачарах цхьанна, имам ШафиӀи мутаӀеламший, я цуьнан гонахьа, уллехь, генахь, цхьанна де, цхьа дош даьккхина, бала кхача ца безар, ванах и стаг вен ца воьйту ахь. Ванах цу стагана тӀаьхьахӀоттийна ламаз дан мегар дуй, и хьалхаваккха мегар дуй, и тӀаьхьахӀотто мегар дуй, и юьстах ваккха, и аьтту агӀор хилийта, и аьрру агӀор ваккха, иза тхов тӀе ваккха, и лаьтта буха валла, мича вала веза иза аьлла, цхьанна дас цхьа хаттар дан ца деза, бала а ца кхечира ахь дуьйцуш долчуьнца. Бала дӀа ма ца кхечира церан цхьанна де. Ахь ойла йой тӀаккха тахана вай долчу хьолаца, вайгахь болуш болу бала, цхьа а чот йоцуш болу, цхьа а мах боцуш болу, цхьана динах хьакхалуш болуш болу бала буй. ХӀара питана вайна юкъахь лаьтташ долу питана, хӀара жахӀлаллий, сонталлий питана дуй вайна юкъахь лаьтташ дерг, ца кхета хьо цу гӀолах. Мел доккха хӀума ду иза, ахь ойла. Мел инзаре хӀума ду иза. ХӀокху кепара имам ШафиӀис, имам ШафиӀи шеца охьакхаъал Ӏилма долуш волу стаг, цуьнгара керстанал дели аьлла имам ШафиӀис цуьнан юьхь дуьхьал дӀааьллашехь, хӀинца и кафир вуй, ваций, цуьнан такфир дан догӀий, ца догӀий, и вен везий, ца везий, цуьнан тӀаьхьахӀотта мегар дуй, хьалхавала мегар дуй, и тхов тӀе ваккха везий, лаьтта бухавала везий, аьтту агӀо ваккха везий, аьрру агӀо ваккха везий, ва имам ШафиӀис уьш дийцарам вай дуьйцур дац. Имам ШафиӀин гонахьа хӀара диспут кхеран хуьлуш хенахь цигахь хиллачарах, имам ШафиӀи къобалвечарах, имам ШафиӀи мутаӀелимех, цуьнан тӀаьхьахӀуьттучарах, вукхунна лааман маьждигехь нислур болчарах, цуьнан юьртара нислур болчарах, цуьнан тӀаьхьахӀуьттур болчарах, и имам ШафиӀис керстанал дина бохуш вуй, цуьнан юьртахь, и волчу маьждиг чу боьлхуш, цуьнан лулахь нислур болчарах, цхьанно, нийса цхьаммо дан ца дезара и хаттар ван нах, хӀинца марш мегар ду дац аьлла. Цхьанна дагада ца дезара, ойла кхоллаелла бала кхача ца дезара. Бацара цергахь мах боцуш долу, чот йоцуш долу сонта хӀуманаш санна бала бацара церан. Цундела церан бала ца кхечира цу тайпа хаттар дан. Цхьана де. Дуккха хӀума дац иза. Дуккха хӀума дац тахана доцуш долу хӀуманца вай ваьшна бина болу бала тӀаккха. Дуккха хӀума дац вай ваьшна дина долу питана айбина лелош долу, дижа-дуьтуш долуш долу, вайна юкъахь лелаш долу питана, дуккха хӀума дац иза тӀаккха. Мича бух тӀера, мичара даьлла шуна иза, мичара яьлла шуна хӀара Ӏакъидат, мичара деана аша хӀара Ӏилма. Цхьаллиг цхьа бала бух боцуш, цхьаллиг цхьа кхетам боцуш. Шайх Вахьиди, хӀара а дийцира ас тохара. Шайх Вахьидац, къаьсттина вай нахана хӀара лазар дӀадер дацара те аьлла, хӀара вай доьшуш долу жайна хьоьхур долуш. Шайх Вахьидац, хӀара дарс хӀоттийна, вайнаш дӀакхайкхина, хӀара дарс дечу хенахь, хӀара жайна чекх а даьлла, цхьана дийнахь. ТӀаккха хаттарш шайн долчу дерриге хаттарш схьада аьлла, уьш дерриге айса вовшахтоха дӀаяздина шайхана хьалха охьадиллина, цхьа 50 герга хаттар. И хаттарш деш, шайхо жоьпаш луш, юкъахь чохь волчо, вай вежарех цхьаммо. Вай вежарех ву делахь а и ца кхетам, вайна юкъахь мел чӀогӀа бу аьлла билгалдаккха боху ас. Цо боху хӀокху шайхе куьг айбина, хаттар дан. Ванах шайх, хӀинца иштта ахь ма дуьйцу, иштта хьал хилча иза. ТӀаккха муха де оха и такфир догахь, оха такфир дахь, тхо дойур ду, тхо хьийзор ду, муха дан деза оха иза? Аьлча а такфир, аьлча а и хьуджат. Муха хӀотто деза оха царна? Муха кхачо деза оха царна и бехкамаш цу хьокъехь болу, уьш дӀа муха баха беза, и дуьхьалонаш дӀа муха яха еза оха? Муха хӀоттаде оха хьуджат, холчу хӀоттина? Пхьежа тӀе а даьлла, цӀе а велла, хаттар деш ву иза. Балано лаьцна корта эккхаболуш. Шайх аццехь сан доггах воьлуш суна кхин гина дац цкъа а. Воьлучера велар со, но воьлучера юха ца воьрзуш. ХӀинца-м со цхьунара аьлла хетачохь юха а дӀавоьлуш. ХӀинца-м кӀадвелхар ву аьлла хетачохь юха а дӀавоьлуш шайх. Вийлина, вийлина, цуьнан веларе хьежа кӀадвеллачу хенахь боху шайхо, сан ца сецна. Хьоьга хьан боху цхьаннена хьуджат хӀоттаде? Хьо хьан хьийзош ву цхьанна хьуджат хӀоттаде бохуш цхьанна, цхьа вон маьӀаш Ӏуьттуш? Дала омра диний, пайхамар тӀедиллиний, уьш цигахь-м сан дийца хьоьга хӀума дац. Цхьа маьӀаш Ӏуьттуш цхьа вон, вало хьуджат хӀоттаде бохуш. Хьан боху хьоьга? Хьан хӀун бала бу? Хьан хӀун бала бу цхьаннан хьуджат хӀотта, цхьаннан цхьа билгал? Хьайн гӀуллакх де. Хьайн даӀват де. И кафирах бусалба ве ахь. Цу мушриках муваххьид ве ахь. Цу тӀагӀутах ахь. И Делан новкъа ваккха ахь. Хьан хӀун бала бу цхьаннен хьуджат хӀотта? Хьан хьийзаво хьо? ХӀунда лазабо ахь хьайн ца оьшучехь корта? Кхетий шу вайгахь болуш болу бала? Вай къомехь болуш болу бала? Хьийзадо къам, нах, адам. Доцуш долу сонталлица, бийца бух боцуш долу, лаца тӀам боцуш долу хӀума царний, дин цӀара царний. Верриге мукъаза ву-кх. Верриге мукъаза ву-кх. Ӏаддитина маьждигаш, рузбанаш, дӀахаьдда-кх нах, вежараллаш доьхна-кх, стен дуьхьа? Сонталли дуьхьа. Сонталли цӀарца, Ӏилман цӀарца дац, Ӏакъидат цӀарца дац, валлахӀи. Сонталли цӀарца. Сонталлина тӀедоьгӀна. Дац Ӏилман тӀедоьгӀна, валлахӀи. Сонталли тӀехь бух хӀоттийна. МостагӀаллаш, гаммонаш, питанаш, вежараллаш, маьждигаш, рузбанаш, дерриге а Ӏаддитарш. Ден-нанна такфир дой, дӀавоьду доьзалхо, ара йолу йоӀ. Бац шена хӀорш велиш олий, дӀайоьду шен луучегӀул. Шен боьха некъ лело. ХӀара дерриге а мича тӀедоьгӀна? Ӏилман тӀедоьгӀна, Ӏилман цхьа ца кхетам тӀедоьгӀна ю? Дац, валлахӀи. ВаллахӀи, Делора дац. Сонталли тӀедоьгӀна ду. Сонталли тӀедоьгӀна, жахӀлаллина тӀедоьгӀна. Ӏилман цӀарца къамел деш берш цхьана сонталли тӀехь деш и къамелаш шай. Ӏилманца, мутаӀеллимийн цӀарца къамел деш берш цхьана сонталли, жахӀлаллица деш шай къамелаш. Ӏилманций дац, валлахӀи. Улле а. ДӀадустахь хӀара. Ойла е хьо гӀуллакх дика имам ШафиӀи нисделла долу хӀара дийцар. ХӀара дуьйцуш верг, хӀара ас дийцича, хӀара шайх Ӏусайминас, шайх Фавзанас дийцича, хаьа вайна ахь эр дерг. Амма хӀара дуьйцуш верг имам Къасими ву хьуна, Ибн Таймият дийцина хӀара аьлла. Ибн Таймияти къамел ду хӀара бохуш, хӀара дуьйцуш верг имам Къасими ву хьуна. А цу Ибн Таймияти шен, цуьнан шен жайнашкахь долуш ду хьуна хӀара. Имам Къасимис пал бийцар аьлла хьо хеташ валахь. Цу Ибн Таймияти шен МаджмуӀул Фатава чохь нийса хӀокху дешнашца долуш, кхечу дешнашца долуш ду хьуна хӀара цо далийна. Иштта ду-кх вай хьал. Ойла ца йо ахь цуьнан, сурт ца хӀоттадало хьоьга, вай мича хӀуманца мукъаза дисина ду? Вай мича хӀуманца корта кегош я хан йойуш ду? Мича хӀуманца къахьоьгуш ду вай? Цхьа лаца бух тӀам, цхьа хӀума дан доцуш долу хӀуманца. Дийца эхь долуш долу хӀуманца. Ахь хьахийча, хьох нах боьлуш долу хӀуманца. Ас хӀинца ма-аллара. Ахь хьахийча, муха хӀоттор ду оха хьуьжжат аьлча, шайх аццул воьлуш гина вац суна кхин сайн дахарехь. Айса 10, 11, 12 шо цуьнца доккхуша, суна гина вац и аца кепара воьлуш. Нах белош хӀуманаш ду-кх вайна юкъахь лелаш дерш. Адам цкъа ца деладеллачу кепара адам делош хӀуманаш ду-кх вайна юкъахь лелаш дерш. Сонталла дукха барам боцуш хиларна, кхетам бацар, жахӀлалла дукха доза доцуш хиларна, нах белош долу хӀуманаш ду-кх вайна юкъахь лелаш дерш. А хӀокху хӀуманаш тӀехула вай вовшийн лата, Ӏотта, тоха, ве, хӀара дерриге долуш ду-кх вайна юкъахь. Летта меттигаш бу хьуна, Ӏоьттина меттигаш бу хьуна, вийна меттигаш бу хьуна. МостагӀаллаш, вежаралла дохарш бохуш дерш вай дийца ца веш массарна девзаш ду. ГӀийбаташ, бухӀтанаш, хьагӀнаш, гамонаш бохуш дерг вайн массарна девзаш ду дийца ца веш. Кху тӀехула кхидӀа хьанал деш долу цӀий, даьхний, сий бохуш дерг вайна девзаш ду, гуш лаьтташ ду. Ахьа нахе дийцахьа, нах юхаберза ца кхеташ, нах боьлуш долу хӀума ду. Аццул Ӏовдал мукъане хӀунда ду те шу, Ӏовдал хила хир дара шу, аццул барам боцуш муха хӀунда ду те шу бохуш, нах кхардор болуш долу хӀума ду. Вайна юкъахь лелаш дерг. А нахха цхьа ладоьгӀуш болу кхин нахха боккъала цхьа хӀума ду моьттуш. Ва нах цара аяташ, хьадисаш, Ӏелимнехан дешнаш ма даладо бохуш. Цхьа гӀуллакх даза а делла, цунах бала а хилла, хьере а хилла, ладоьгӀуш Ӏаш цхьа нах бу. Цхьа боккъала хӀокхахь дуьйцург цхьа Ӏилман хӀуманаш ду моьттуш. ХӀокхахь дуьйцург цхьа боккъала цхьа дин ду моьттуш, цхьа Ӏакъидат ю моьттуш. Къуьйсург, кегорг, цхьа дин, Ӏакъидат, цхьа ду моьттуш. А кегорг берриге гӀурт бу. ГӀурт бу берриге кегорг. Дин, Ӏакъидат, иза хӀокху юкъахь гина уллехула девлла хӀуманаш дац, уьш кхин хӀуманаш ду. Иштта кхидӀа боху имам Къасимис Ибн Таймиятан къамел далош. «وأفتى الناس», аьлла ду кху тӀехь. Ткъа цу Махьасину Таъвил жайни чу хьаьжча, цу чохь «وأفتى العلماء» аьлла карийра суна. И «наса» аьлчи, иштта лелош ду иза, нахана фатва луш. Наха фатва луш аьлла. И нах аьлча лууш берш мила-мила бац, мила-мила нах луш хуьлуш ма дац и фатваш. Ӏелим нах бу лууш берш. Амма цу шен жайни чу хьаьжча, цу чохь и Ӏулама аьлла, аса Ӏелим нах аьлла, иштта цу дашаца кара а дира цунна иза. «بقتل دعاتهم», церан цу хӀуманна кхойкхуш берш, цу бидӀаташка кхойкхуш берш буй, уьш бай аьлла. «مثل», масала, «غيلان القدري», и цу тобан, оцу къадарийят тобан имам хилларг вара-кх иза. Иза, «والجعد بن درهم، وجهم بن صفوان، إمام الجهمية», оцу жахмият тобан имам хилла волу, «وغيرهم», иштта уьш боцуш а. Ӏелим наха фатва ма лора, боху цо. ХӀинца Ибн Таймият кхуза кхето гӀертарг хӀун ду? Имам ШафиӀис и шеца охьахиъна, и къуьйсинарг, цуьнга элира цо, сийлахь волчу АллахӀаца керстанал ма де ахь аьлла. Амма цо аьлла долу и дешнаш, цунна такфир деш вацара иза. Цунна такфир деш и хиллехьара, и ве аьлла фатва делла хир дара цо боху. Амма имам ШафиӀис ца деллира и фатва боху. ХӀинца цунах кхетош вуй иштта хӀуманаш, имам ШафиӀис ве аьлла фатва делла хир дара аьлла, шуна ца дала ма магара цо аьлла, хьай цу тайпа долу хӀума хьоьга ца дийцийта боху цо. Цу замангахь халифат йолуш, шарӀ долуш йолу зама ма ю иза. Цу замангахь Ӏелим нах иштта лелош схьадогӀуш долу хӀума ма дара иза. Шайна ве веза аьлла хетачун хьокъехь фатва ло я Ӏелим наха, дӀо хьайнех дӀаваккха веза олий къеданга, я амире, халифе хаам бо я и вайча, хӀара ве везаш ву олий. Иштта байийтинарш а ма бара боху Ӏелим наха фатва делла, вийна вара хьуна боху ГӀаяланул Къадри, ЖаӀд ибн Дирхам, Жахм ибн Сафван, хӀорш цу Ӏелим наха фатваш делла, байа уьш аьлла, хӀорш харцонан дай, цу харц тобанаш шен коьртехь хилларш бу уьш, хӀорш байа ма байийтинера цара боху. Цу Ӏелим наха байа ма байийтинера, иштта хӀума лелаш ма дара. Имам ШафиӀис дина хир ма дара иза, иштта боху цо, хӀокхара, царна цо такфир дина хиллехьара. «وصلى الناس عليهم», ткъа оцу кепара и байийтинарш буй, царна а цхьаьна наха докъа ламаз ма дира. «ودفنوهم», уьш «مع المسلمين», бусалба нахаца цхьаьна дӀа а ма боьхкира уьш. «وصار قتلهم من باب قتل الصائل». Ткъа уьш байар муха нисделла дара хаьий хьуна? Иза и дуьхьало, и дуьхьал еш берш дӀабахархьама, цу агӀор, цу неӀарехула, цу декъана юкъахь байина ма бара уьш. «لكف ضررهم», церан зе сацорхьама, «لا لردتهم», уьш муртадаш бу аьлла байина бацара. ХӀара хӀокхахь ГӀаяланул Къадри, ЖаӀд ибн Дирхам, Жахм ибн Сафван, и баккхий, и цу харцонан дай, уьш ша Ӏелим наха фатваш луш, байийтина бара уьш. Амма уьш байийтина хилча, уьш кафирш бу аьлла байийтина ма бацара уьш а, боху цо. Царна такфир а дина байийтина ма бацара уьш а, боху цо. ХӀунда байийтина бара уьш? Уьш байийтина бара церан зе сацорхьама, «لا لردتهم», уьш муртадаш бу аьлла байийтина бацара. Кхетий, вайн юкъахьа юха тӀаккха хӀокху тховсалера дарсан тӀера хӀора дош а саца соцуш, я хӀора могӀан тӀера а керла дарс, кхоллал чӀогӀа мехала къамел ду хӀара тховсалера дарсехь кху Ибн Таймияте дӀадоьдуш дерг. Мел боккха цакхетам бу вайн юкъахь. Ахь такфир ца дича, тӀаккха хьо мохк хьан муха баккха воллий, хьо чӀир муха екъа воллий, хьо сайн динанчунна ас хӀун дан дезий, ва иштта кхидӀа дех. Ва нах, и такфир дичи бен стаг вуьйш меттиг бан бац те ислам динехь? Такфир дини бен стаг вуьйш ван вац те ислам динехь? И церан ислам динехь? Ислам дин цхьаъ бен дац, вай ислам динехь-м меттигаш бу иштта. Церниг муьлха дин ду ца хаьа суна, церан динехь боцучух тера ду-кх иштта меттигаш тӀаккха. ХӀокхахь байинера хӀара нах: ГӀайланул Къадри, ДжаӀд ибн Дирхьам, Джахм ибн Сафван, хӀорш муьлш бара? И джахмияти, цу къадарияти, цу гӀарайевлла йолу, цу боьхачу йолчу тобанаший, цу керстаналлий тобанаший, цу и керстаналлаш нахана, нах цу керстаналлаший тӀекхоьхьуш болу, тӀехьоьхуш болу, нах цу керстаналлийгаш кхойкхуш болу, нахана и марздеш, и Ӏамош болу церан имамаш буй, уьш бара хӀара байинарш. ХӀунда байина бара уьш хаьий хьуна? Ибн Таймияте ладогӀа уьш хӀунда байина бара? لكف ضررهم, церан зе, цара хьоьхуш йолу харц Ӏакъидат, церан боьхалла сацорхьама байина бара уьш, لا لردتهم, уьш муртадаш бу аьлла байина бацара хьуна боху. ولو كانوا كفارا, уьш керста хиллехьара ма, لرآهم المسلمون كغيرهم, и кхиберш санна керста нах гина хир ма бара бусулба нахана кхиболчарна. Висина кхиболу нах ма бара цигахь бусулба. Царна гина хир бара хӀорш, кафирш бу аьлла байина буй, уьш кафирш бу аьлла дӀабоьхкина буй, кхетта гина девзаш хир ма дара иза кхиболу бусулба нахана. Хилла дац хьуна и цу кепара боху. Байина, байина и нах, амма ца байина уьш, кафирш бу аьлла царна такфирш дина байина бац хьуна и нах боху цо. КхидӀа дустахь ахь, вайн юкъахь лелаш дерг, Ӏилмангахь дерг. Корта лазабер бу-кх хьан. Я холчу хӀоьттина корта цхьана пенах бетта дезар ду-кх хьан. ХӀокху тӀехь чекхдолу имам Къасимичун къамел, Махьасину Таъвил олуш долу тафсир жайни чуьра, 5-гӀа том, 1313-гӀий, 14-гӀий агӀон тӀехь тара и къамел. ТӀаккха тховсен дерзадо вай тӀаккха. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.